Perfect Mortgage, Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabay, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di 1% cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor, 10% cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira I airtag so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hum, bo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Aruba felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Awe nos ta riba un djaluna dia binti di mei y nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero p'e dia di awe, gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. I si bo ta buskando algu di kome, nos tin e restaurantnan kla pa atendé ku bo. Awe djaluna sí mi kier a bisa bo ku Red Fish ta será, pero mañan nan ta habrí. Mañan djamars nan ta habrí ku un bon piská pa bo saboriá, un kalkó krioyo, kabaron den garlic sauce, sòpi di piská, tur esei mañan, mañan djamars. Aroneis! Food Express, 11 50. Bo ta mira e kumindanan aki bo dilanti, bo ta laga nan sak'é pone den un baki, bo ta bai kuné kome den bo outo skuchando Enfoke. Kome na kas, kome na trabou skuchando Enfoke. 11 50 kaba bo tin bo tayo di kuminda di Aruneis den Li Feng Supermarket den Kaya Betico Croes schuin tegenover di Joshi Motors. Bai bishita nan. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i sandwich tan sabroso prepará pa bo den combo òf su so. Pasa Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Awe djaluna nan ta warda bo ku un bon wonton soup. Yega serka nan pa bo saboriá bo wonton soup, saboriá bo fried rice, saboriá tambe bo bo kotsmol, bo steak a la parrilla, bo chicken a la parrilla, bo kalko a la parrilla, pasa kome dushi aya na Kowloon Restaurant. 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon Restaurant. Tambe mi kier acorda bo ariba The Grand Fish Seafood Restaurant. Awe nan ta cera, mañan nan ta habri. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway tur caminda rond di nos isla bo ta haya Subway cu su wrap, su salada y su sop cu ta bin den diferente tipo di pan. Café Marily, cumindanan Arubiano crioyo, 583 1889 ta e number di telefon. Marina Pirata, Marina Pirata ta habri seis or djatardi ta warda bo ku un bon kuminda pa bo sinta riba pir romantikamente ke baha di solo i saboria bo kuminda. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Hopi plaka, loto di dia. Awe ta para na 55,000 ku dos florin pa bo gané. Loto sinku charanson, 340,000 i ku kuater florin bo por gané. E Mini Mega Plus, 725,000 eldo ku shete florin bo por gané mañan. Asina ta bo loteria, Loto ta kla pa bo. Marichi Printing, 586 8989. Abo tin un grupo di hende, bo tin un kompania, bo kier uniformá nan, òf bo tin un aktividat kaminda tur hende mester tin nan shirt, bin buska bo shirt Geprint manera ku bo ke, koló ku bo ke, kantidat ku bo ke, size ku bo kier, na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden ta keda na Piedra Plat. Nan ta warda riba bo na e momentonan aki pa abo pasa lunch. Bin lunch na Eden Garden na Piedra Plat. Nos ta warda riba bo pa bo saboria bo kuminda sabroso na Eden Garden. Tambe mi keda korda bo ku fei mainta shete ora i mei bo desayuno i bo kòfi ta warda bo na Eden Garden. Te ku seis or djatardi pasa bebe un te, bebe un kòfi, kome un pida bolo, saboria un kuminda sabroso ku nos ta prepara den nos kushina pa bo. Hardcore Fitness Center Hardcore Fitness Center ta keda na Cerro Blanco. Bo ke hasi ehersisio, bo ke hasi cardio, bo ke hasi train bo pia, train bo brasa, etc. Hardcore Fitness Center ta ei pa bo di sinku or di mardugá. Awe bo a sali bo bai gym. E intencion ta tei. Pero rumannan mi no yega. Kaya ta hot. Kaya ta hot. Mi no por yega gym. Pero dia no a kaba. Pasobra te dies or di anochi mi por yega Hardcore y mi ta bai yega Hardcore awe pa mi train un poco. Ya bo sa. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Akinan bo por laga tint bo glas di auto, tint bo glas di oficina, cumpra bo seat cover. Tuma contacto cu nan na 7 37 39 39. Nan ta habri di 9 or pa 12 or y mei di merdia. Den weekend nan ta habri di 9 or pa 4 or. Traha bo afspraak awe. App nan 731 8198. Sha Wilson Moore. Adultonan mayor ta haya extra descuento. Bingo Aruba. Tur djadumingo Aruba ta den su ambiente y garra di bingo. Bai bishita, cumpra bo bingo y naturalmente bai bishita cualkier famia di bo, bin cu bo bunch di bingo, boso tur ta hunga bingo, ambiente dushi y pasa ratonan agradabel. Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Caya Grandi, einan sigur mi sa cu bo ta haya bo karchi bingo pa bo hunga bo bingo di Bingo Aruba. Cerbes Balashi, Aruba su cerbes, nos cerbes nacional. Tapa cora, e miho, saborie. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento. Esei ta di Pringles! Saboria bo chips di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. I kumin di kachó Purina, e mihó yen di vitamina, yen di energia pa bo maskota. Pushi i kachó ta stima kome kumindanan di Purina. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. 593, 41 25 ta e number di telefon di Lucho Towing. Yama nan awe. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Abo ka hasi bo tèstnan di sanger pa bo biba salud, kontrolá bo kolesteròl, bo triglicerides, Kontrolá bo suku, prevení diabetes, hasi tèstnan antigeno prostátiko, tur esei Laboratorio Familiar ta hasi pa bo. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino ku abo mester bishitá komo adulto i meskos ku e turistanan ku ta drenta hunga na weganan di jackpot i wega di mesa i gana plaka. Molen te ku tres or di mardugá. Nan ta habrí den siman te ku sinkor seisor den wikènt. Tambe e trùk ta pará pafó n'e parke lòt di Molen pa bo saboriá bo sandwich, bo basket, etsetera, etsetera. Tur esei Molen tin pa bo. Food Fed di Birkenstock Foodfed di Birkenstock ta keda riba LG. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Bai einan kumpra bo slof, bo sapato konfortabel, bo sandalia pa hende hòmber i pa hende muhé. Bai kumpr'é, midi bo pia, nan meta midié i duna bo esun perfekto na momento ku bo pas'e, bo ta bisa esaki ta sinta mi bon. Kla bo ta, bo ta bai kuné. Backstage Salon ta keda den Dòkter Henriquezstraat. I nan tambe ta warda bo, pa asina abo, nan ta warda riba bo, pa abo por hasi bo manicure i bo pedicure. Nos ta warda riba bo. Aruba tambe, mi kier acorda bo tambe un rato ariba La Moderna, pakus di pueblo, paña pa henter famia. Tene cuenta cu na La Moderna bo ta haya, cora bon cu na La Moderna Bo ta haya bo awor aki cortina, bo ta haya bo bo diferente cos cu ta bay cu 20% di descuento. Bay bishita La Moderna, nan ta warda riba bo, nan por bisti bo tambe di cabes te pia, con cu bo ke, o di pia te cabes, mane cu bo ke, paña pa hende homber y pa hende muhe. Karson, blusa, saya, shimis bunita bai buska di bo aya na La Moderna. Un bunita kamisa ku un dashi nan tine pa bo na La Moderna. Bai bishita nan, nan ta warda ariba abo. Do It Center! Ey ey ey! Do It Center ta habri fo'i trempan tende. Super Do It Center ta keda na Shaba. Kòrda bon ku Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba tin tur material ku abo mester pa instalashon di koriente, tur material pa karpinteria, tur material pa power tool, klabo, skruf, nos ta bende bo nan einan mes via nos drive thru, tur esei, pego, nos tin sheetrock, nos tin sement, nos ta bende bo boton molen, power tool, yega na un dje Do It Center nan y si bo ta bay haci un bijbouw, bo mester material pa instalacion di coriente, tubo, kabel, stop contact, breaker etc. Nos tin tur na cualke un dje Do It Center nan. Anto Super Do It Center nan tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas, carni, fruta, berdura, comestibles, yoghurt, pan, beleg. Nos parke lot ta grandi. Bo por para con Nechi y bai haci compras aya na na Do It Center, Super Do It Center. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu un 25 ta e numero pa adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor bo no ta bo so. Semper un 25 t'ey pa bo pa scucha bo y bisa bo unda tin actividad pa nos grandinan. Un 25 number pa adultonan mayor. Wing Tung Home Center, bo tin un bar, bo tin un restaurant, awel yega serka nos. Bo kushina na kas ta bashí di weya, bashí di tayó, bashí di glas, yega, yega anto na Wing Tung Home Center pasobra nos ta warda riba bo, pa asina abo por kumpra tur loke bo mester pa bo bar di kushina ta kompleto. y tambe bo restaurant tin tur material y hasta bo cushina na cas. Yega na Wing Tun Home Center. Tambe nos tin un seccion di muebles masha bunita mes. Nos por traha for un cushina pa bo. Stiwe kashinan, traha un bar di quartzstone, marmer of granit. Tur esei nos por haci pa bo nechi aya via Wing Tun. Anto nos tin lay away plan. E prijs cu bo ta mira ora bo sera bo lay away plan ta e prijs cu ta keda. Nos no tin. Nos no tin interes riba e prijsnan ey. E ta keda e mesun prijs. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Nan ta bende bo airco. Kòrda bon, nos tin un special den luna di mei ku free delivery. E airconan Bryant. Bai buska bo airco. Bai buska di bo e mei special na Cool Squad riba Comfort Star tambe. Bai kumpra bo airco awe na Cool Squad ariba e dealnan special ku nan tin pa luna di mei. Sinku, seis, ocho, 95, 93. Auntie Ann ta kontinuá ku nan special. E ta keda na Alhambra. Saboreá bo steaks, haya unu grátis. Saboreá bo pretzel, saboreá bo lemonade. Aya na Auntie Ann, ku ta keda na Alhambra. Hopi dushi mes e koki ta. E pretzel di hotdog, e pretzel di pepperoni, e pretzel tambe di, no solamente di pepperoni, pero tambe nos tin e pretzel di halapeño, di keshi, cinnamon. Binse ka nos na Auntie Ann. Candle oil mihó azeta, butter kòrá tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil, butter kòrá tapa preto. Bo no ta heré e mihó azeta. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku e premionan bon pagá. Wega di katochi, dos, tres, kuater sifra, ariba. Sorteo di diario, Super Four i Super Five. Esei ta Bequil Lottery. Ecotec tambe ta ei pa bo. E bakinan di sushi, pa bo hasi limpiesa rònt di kas grandi grandi nos ta pone nan i bin lant'é bèk ora ta yen. Nos tin e bakinan residensial i bakinan komersial. Bo negoshi mester un baki pa benta sushi? Nos tin'é pa bo aya na Ecotec. Taco Bell sabroso! Mañan ta Taco Tuesday. Awe bo ta saborea bo Taco Bell sabroso. Nan ta habri tur dia. Nan tin e soft taco, nan tin e hard taco, nan tin e quesadilla, e chalupa, e flauta. Pasa Taco Bell, saborea, saborea bo taco awe. Grandi chikito ta gust'é. E fast food di mas barata esun miho. I e ta situá na Noord, pabou di Caribbean Ball Village, Sasaki, patras di Korte na Kinikini Building i tambe na Santa Cruz. Autocar ta bende bo autonan eléktriko, autonan di koriente, pickup-nan bou, double cab masha bunita mes, hopi gustá i hopi bendí. Hala di nan ta riba kaya, moviendo, esei ta Autocar. Dolce Express tambe ta ei pa bo. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Bai saborea bo pasta, bo linguini, bo pene, bo fettuccini. Abo mes ta crea bo pasta. Nos ta situa pariba di Local Store, habri di diesunor y mei di mainta te cu diesunor di anochi, 566, 35 85, 566, 35 85. Gana di come pasta? Yama nan awo. Bisa nan prepar'é pa bo, bo ta pasa busk'é i bo ta sigui enfoke i saboriá bo pasta sintá den bo outo. Kampion Self Service tambe ta warda riba bo. Kon por laga? Kampion ta warda bo. Sí, Kampion ta warda ariba abo pa bo saboriá bo djampou nan tin pa bo awe. Djampou na mochi, djampou na mochi, mulato na mochi i tuna na mochi. Djampou sabroso, djampou na mochi, tuna na mochi. Mulato na mochi. Tambe nan tin pa bo siboyo pica tempera den su boter pa bo prepara y saboria pa bo saboria hunto ke bisca. Siboyo pica tempera. Nan tin pa bo banana pa bo hasa. Nan tin mainta tren pan shetor y mei, pan dushi cu drigidek crioyo horna na cas. Nan tin pastechi, kroket, hamburger y ham en egg mainta tren pan. Tambe nan tin pa bo juice, malta, refresco y iced tea. Pasa campeon, bay busca bo bisca fresco Awe mes pa bo saboreá habri si ban ta kome piská. Aruba laga nos ranka sali ku algun informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba. Bo sa ku mi desayuná awe no? Mi kier a desayuná pero mi no a logra desayuná pasobra mas ayá mi kusina tantu kos di bakaya ku mi mester a aktivá. Mesora, mesora. Pero na momento ku nos sabi e notisia, mi tin ku informá bo djis aki rato ki tur mi hasi, pasobra ta importante tambe pa abo haya sa. Mientras tanto, den oranan di den oranan di ayera mainta, nos ta bai ku e fin di siman, un vehíkulo a bòlter. Un shofèr ku un pickup bayendo direkshon nòrt, Hermano, eh, pero pone pa caba, no? Y bayendo direccion nort, ariba e camino di Sasaki, a accidenta. E chauffeur tabata bayendo cu velocidad halto, pasobra manera cu el a bolter, e no ta bin poco a poco. Awo, el a perde control na stuur, ta kere un auto lo a cruza su dilanti of algo a bay robes ariba caminda, pero cu e velocidad halto di mes, bo perde control, Ayo, pasobra e ora bo ta bai i te ora ku e outo para, e ora ei bo ta wak kon el a keda. I den e kaso aki, e tabata pasando pariba di House of Cheng, bayendo nort, Superfood bayendo nort, kuatershen meter promé ku yega e retondo di Palm Beach, e shofèr a baha kaminda, pèrdè kontrol, baha kaminda sin ku e por a kontrolá e outo mas, i e outo a bòlter i keda asina den mondi ku kuater wil Direkshon nort. E shofer a keda heridá, e tabata riba pia, tabata papiando ku polis einan e sitio i finalmente a pidi ekipo di reskate di kuerpo di bombero ku a yega ku dos unidat i tambe a yega nos amigunan di IMSAM ku ambulans, paramedikonan i nos amigunan di kuerpo di bombero. I nan a yuda e persona pa asina sak'é. Nan a kòrta e windshield di e outo pa e por a, i nan ta kaminda ku ambulans yegando, nan a kòrta e windshield di e outo pa asina e persona por a sali for di e vehíkulo. E ta tin kòrtá na kabes, no di gravedat, e tabata poko tolondrá, mi ta kere dor di e outo ku a bòlta, di a dal su kurpa. Esnan ku a mir'é, mi amigo Puyito, E ku ta kria bestia a ta un di nan ku a mira e situashon, a baha mesora i a logra lòs e seat belt pa e persona por a logra para riba su pia, pasobra e tabata tur di banda ku su seat belt bistí. Danki Dios e ta tin su seat belt bistí, por soportá si e no tin seat belt e outo lo a sak'é ku konsekuensia mas pisá p'e. Pero finalmente nan a logra sak'é. Nan a yud'é i el a bai hospital unda ku danki Dios e ta ok. Nan a kanda kuné te ora ku el a yega na e kama di ambulans. Nan a pone drumi i mester bisa ku mas despues bani un or i merdia, e kòp pasa bani dies or, bani un or i merdia takelwagen a bai i nan a logra saka e vehíkulo for di den e mondi i hib'é na kas òf hib'é na e adrès ku e doño a pidi pa su outo bai. Pues accidente cu a sucede ariba Sasaki den ordenan di ayera mainta. Avenido Avenida Nelson Orlando Oduber, esey ta e nomber nobo cu e Otmar Oduber como minister a pone pa e caretera aki den un anuncio cu nan tabata tin. Cu celebracion cu tabata tin tambe. Pa loke ta otro kaso, mester bisa ku ta tin un aksidente tambe na Sero Teishi. Na Sero Teishi tambe ta tin un desgrasia kaminda ku un outo, vehíkulo, un Nissan March a aksidentá. I outoridat a bai atendé e kaso aki tambe. Ta mustra manera un aksidente, manera frontal, algu asina. Un kos a bai robes ariba. Ariba Seriteishi kaminda un auto a aksidentá. Tambe ta tin un un turista ku a fayesé tambe na un Airbnb. Esaki tambe ta algu ku a sosodé kaminda ku un turista a fayesé, un turista di Airbnb a fayesé. Outoridat tambe a bai na e sitio I na momento ku nan a yega ambulans tambe nan no por a hasi muchu pa e turista aki ku a pèrdè su bida, el a fayesé. Tambe ta tin un situashon na hospital kaminda ku un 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 pashènt, un persona ku ta malu a yega hospital, e tabata poko alterá, nan a atendé kuné pero e no tabata rasoná. I nos kolega Carlos Yedalá a bai na e sitio i unda ku el a atendé ku e situashon ku ta tin na hospital. Mester bisa si ku hospital a reakshoná mesora i a splika ku e persona tabata alterá i e no ke rasoná. E aparentemente e esnan ku ta dun'é ousilio, yud'é na servisio di emergensia no ta komuniká na spañó. Of te ta úniko ku nan ta papia ta ingles ku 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 hulandes. E nan no ta papia na spañó. E persona ku ta ku tin problema. ta papia spañó i e ku a bira un konfrontashon innesesario ku security mester a kai aden i na momento ku nan bai atendé ku e señora ku atmití tambe ku e ta un persona ku tin problemanan mental aparentemente den e tenemento e security lo a huña e señora i a lastim'é. Pero mester bisa si ku despues di henter e asuntu aki E señora a haya yudansa y el a sali contento bek fe hospital despues cu hasta polis a bin pa atende cu su situacion. Pero laga nos scucha un rato Carlos Yadalá ariba e caso aki. Siguidónan di binticuatro ora dot com, na e momentonan aki nos ta encontra nos mes for di hospital, pa ta exacto na e parti di emergencia, caminda cu nos ta bay entrevista un persona cu ta basta disgusta Ariba loke a pasa na e parti di emergencia un denuncia publico. Señora, bon nochi. Conta nos, kico a pasa? Ke paso? Buenas noches, mi nombre es Paola Cuentas. Yo vine de emergencia, yo tengo dos meses de estar así, como ven mi cara, bastante hinchado, carabatá, me pica mucho. Ya yo había venido de urgencia antes, pero me dicen vaya a la casa, tome desloratadina, que no cubre la ZB, y yo los estoy comprando y tomo y tomo desloratadina, pero la alergia no pasa. Hoy la alergia se me arden los oídos adentro, estoy bastante desesperado. Vengo, llamo a la, a la, perdón, a la ambulancia porque no podía salir de mi baño, porque me arde demasiado la cara, se me pone rojo y me pica. Vine en, en, en ambulancia, la enfermera me atiende, pero me dice que no hablo español. Yo estoy alterada porque me pica demasiado y entonces ella me empieza a preguntarme, ¿qué te pasa? Cuando yo le voy a explicar en español qué es lo que me pasa, él me dice, no, no hablo español. Entonces yo le dije, papiamento, no, tampoco. Entonces, pero dime qué te pasa. Entonces yo me, me quedo como que, ¿qué? Entonces vuelvo y le digo, me pasa esto y esto y esto y esto como uno habla, yo desesperada con esto, no entiendo, yo no hablo español, entonces como yo le dije, ¿cómo quieres que te explique si me estás diciendo que no te no me entiendes? Entonces, ¿qué quieres que haga? Estoy desesperada, estoy desesperada. Llama a otra enfermera, se me acerca así mucho a la cara y me dice, sí, vos estás grosero, mucho, muy cerca a mi cara, me dice que yo estoy grosera, que así no me van a atender, que no sé qué. Le dije, no estoy grosera, estoy desesperada. Aparte que yo soy un paciente psiquiátrico y no puedo alterarme. No puedo alterarme porque mis hormonas no reaccionan de la misma manera como otros. Ellos ya lo saben, yo tengo ya muchos años, tengo 7, 8 años con este proceso en el hospital. Ellos ya deberían saberlo, tienen mi file, bueno, etcétera, etcétera. No lograron leerlo. Eh, ella llega, me dice, eh, no te vamos a atender porque tú estás muy grosero, que no sé qué, te vamos a mandar para el médico de guarda. Lo cual le digo, mira, ya yo he ido a médico de guarda varias veces, eh, pero me manda desloratadina, que tampoco te cubre la Z, yo las estoy comprando y no me está haciendo nada. Hoy amanecí peor, no pude salir de mi baño todo el día echándome agua frío, frío, se me acabaron las cubetas, ya no tengo el agua, el agua frío y no, no puedo. Entonces ella me dijo, te vas para el médico de guarda. Pero le dije, yo no puedo ir sola, tengo que estar con mi familiar 24/7, no puedo ir sola porque me altero. No, tu familiar no lo podemos dejar entrar, no lo podemos dejar entrar, no lo podemos dejar entrar. Entonces yo me alteré porque mi familiar no podía entrar. Yo tengo que estar acompañada de mi familiar 24 horas. Yo no puedo estar sin mi familiar porque me, me da ansiedad. Entonces, lo cual vengo yo. ¿Quién, quién ¿Quién Paola. De familiar, según él. Paola. Pues usuarionan di binticuatro ora dot com prome cu nos a inicia e transmision aki obviamente nos a logra conversa cu Paola kende el a wordo agredido. Ok, esei ta e situacion cu ta tin na hospital. Hospital despues a notifica nos, e canalnan oficial di hospital cu a splica nos cu e persona tabata hopi altera. E manera mi a splica y nan no por a comunica cu ne na su idioma. E cu a bira un confrontacion innecesario te cu security mester a cay aden pa seguridad di empleadonan di hospital. Y finalmente despues cu tur cos a pasa, cu polis a bin etcetera, nan a atende tog. Y finalmente el a sali contento despues di su tratamento na Dòkter Horacio Oduber Hospital. Aruba tambe, den oranan di mainta, trempan nos tabata moviendo. Pasobra ya caba for di trempan na momento cu mi tabata na cas ta check mi telefon, mi ta mira constantemente potret di un tercel berde para bou dak na airport ta aparece. Esei ta e portret di auto. Pero e auto aki, Tercel berde ku Mecrim a ser hòrtá na altura di Sabana Basora. Mainta doño di auto ta sali ku su yabi den auto ku su yunan pa bai hiba nan skol i bam su auto un tei. Auto a disparsé. Awèl, el a post ko i mester bisa ku e pueblo di Aruba a reakshoná Completamente y el a logra haya sa unda su auto ta. Su auto tabata para na altura di Seru Yanchi dieskuater A. Adres conoci di husticia. Ne adres ta Seru Yanchi aki. E ta caminda cu ya caba nos mes a yegi bay pa motibo di autonan horta. Y nan tabata cla pa torno desmantela e tercel aki tambe. Pero danki Dios, e doño a insistí, e mes sali buska ku yudansa dje pueblo, a logra haya sa unda e outo ta i polis a bin i nan a topa ku e vehíkulo pará einan. A kuminsá un investigashon, nos amigunan di Joyriding Team huntu ku nos amigunan di K-nine i tambe patruyanan di Noord a hasi un tremendo trabou. A hasi dos detenshon relashoná ku e ladronisia di e outo aki. Di mes 24 ora komo e website di pueblo para ke pueblo kontra loke ta maldat tabata presente tambe na dicho adres. Awel nos tin un reportahe kompleto pa e pueblo di Aruba awe for di Seru Yanchi. I nos tin despues di esaki nos tin mas informashon pa bo kiko mas a sosode na e mesun adres i despues ke investigashon a kaba kiko tur a sosode tambe. Ateki pa bo. Ay no, wak mi di potrek. No, mi ta cooperá. Wak mi ta cooperá. Wak, wak. Wak, wak. Ay no, ta riba chika esaki ta. Ay no. Wak, mi ta riba coño, ku papi ta poi banda camina, wak ta corta, ki bo ta wak? Wak, wak, e coño ki bo sa laga pasa? Bo sta sigur ku ami ta corta, bo ta laga mi ta trabaha mi asina? Pasobra e denan di ki tumi kolo ku mi ta haya. Ai no, paske ta keda, e boso pone un trip so. Bo ta kere si mi horta algo mi ta keda sinta di nana? Boso konosé mi bon kla. No, ta bèrdat ta bisa mi ku homber ta sinta rustig, pero wak e homber kere. Boso por rekuperá ku mi to Wak boso no ta sigoña, boso haya un kos e denan ku yen hende ta bin e denan. Amo bisa boso mi haya riba e stul nana. Mi ta koy nan pa mi bebe, wak wak esun di vodka ei ariba absoluto. Ton tur e koni mi ta koy pa bebe. Mi no, mi ta komprende boso, boso ta berdad he. Ta huma dun mi ta, na binana mi ta, mi ta duna boso koki pa bai di mi kas, di mi kamber. Dos detenshon a kai mainta trempan. Esaki tabata djaluna despues ku a haya un Toyota Tercel kolor bèrdè hòrtá na Sabana Basora. E outo a ser hòrtá na Sabana Basora den oranan di mardugá i na un adrès konosí di hustisia. Kaminda ku ya kaba diferente akshon polisial a tuma lugá den pasado a bin topa ku e Toyota Tercel pará kla ku su kosnan pa saka e motor afó. E momentu ei ya kaba saka vários kos for di den e outo, entre otro Speaker a ser saká, a saka pertenensianan dje doño i tur esaki a ser hayá den e un dje kuartonan na e adrès menshoná. Mester remarká ku na e adrès aki ta pata pata di chòler adiktonan ku ta biba den e kas òf ku ta yega na e adrès aki pa huma ku bendishon dje doño. Doño di e kas ta laga nan drenta den e kas, drumi den e kas, huma den e kas i hopi kos hòrtá ta yega na e adrès konosí. Ta asina ku na momento ku e doño a haya sa i a haya tep di diferente hende despues di post e outo riba retnan sosial, el a haya e golden tip i a yega na e adrès aki huntu ku outoridat i asina ta topa ku su tèrsèl koló bèrdè pará pariba Dilanti un kas pariba di e outonan ku ya kaba ta manera un santana di outo na e adrès na Seru Yanchi. E departamento di Joyriding tambe a presentá. Einan a topa unu ku e persona ku ta biba na e adrès ku ta un tiadiktonan tambe a bai over na detenshon paso den su kuarto a haya kosnan hòrtá. E mes a laga polisnan drenta. E ta bisa. ku e no a pone kosnan ei den i ku mas hende ta drenta den e kuarto ei. E no tabata kontento ku nan a detené, e tabata hopi rabiá ku outoridat. E mag tambe a topa ku un figura konosí di Sabana Basora, un un dje prospektonan adikto nobo, un di e adiktonan nobo di Sabana Basora ku ta yega te na e adrès aki i e sospecho prinsipal ta bai ariba djele. E doñonan di outo, doño di outo ku su famia a rekonosé e ladron aki na momento ku polis a detené tambe i a transport'é pa Wari Santa Cruz kaminda Joy Riding Team ta bai kontinuá ku e investigashon. E departamento tékniko di kuerpo polisial tambe a yega na e adrès. Einan tambe a hasi nan trabou ariba loke ta e vehíkulo pa saka vingerprint, evidensia etc. I tambe a konfiská speaker ku tabata den e outo i ku tabata a ser hayá den e kuarto. A konfiská lusnan grandi solar ku tambe ta nobo nobo i ku tabata den e kuarto tambe. Kamen tin diferente kosnan hòrtá ku a ser hayá ku probablemente no ta solamente di e vehíkulo Tercel bèrdè pero di otro kasonan tambe ku lo bai haya klaridat awor ku nan a konfiská e kosnan hòrtá. Un tremendo trabou, e doño ta contento cu e reaccion di e pueblo. Pueblo a reacciona, el a haya su auto hopi lihe, bati alarma, autoridad tambe a yega, nan a haci nan investigacion, a haci dos detencion y presente nos por mira e departamento di K-nine, e polisnan di Noord y tambe E personal di Santa Cruz Joy Riding Team cu yega na e adres y ambos sospechoso a ser separa di otro pa asina nan ser transporta pa e warda cu nan lo wordo interoga den e proceso relaciona cu e tercer horta na Sabana Basora y cu a ser haya awe mainta na e adres conoci di husticia na Cero Yanchi. E doño ta bisa ku na momento ku el a sali mainta pa yeba su yu skol ku yabi den man, el a keda babuká pasobra su outo no tabata tei. I mesora akshon post kon riba reda sosial i esei a yud'é mashá pa logra yega bèk na su Toyota Tercel kolor bèrdè. Esei ta pues informenan ku nos tabata tei henter mainta. Esaki ta un dje motibunan. Bo bai tres biaha na e adrès, bo sa. Òf tres biaha bo bai Seru Yanchi. Mi ta bisa bo dikon. Pasobra despues ku nan a kaba ku investigashon, ku kuerpo tékniko di polis a bin, BFTO, etsetera, nan a disidí ku e ora ei nan tin tur informashon nesesario, nan tin tur evidensia ku nan mester a koi for di e outo, nan di ku e doño bo sa kiko, dal bai ku bo outo numa. Pero loke ningun hende a pensa ta ku na momento ku a yega na Seru Yanchi, na e adrès kaminda ladronnan ta frekuentá, tene ki doño di kas Ta laga masha hopi adicto bin sinta huma nan porkeria den su cas. Ami ta kere e tambe mester envolvi den porkeria. Pasobra abo ta permiti ey den e cas bo ta haya mucha muher young drumi pa nan cuenta mal droga. Bo ta haya guynan young pa nan cuenta mal droga tambe. Kimen e cas a bira manera Style di Shiribane, kas di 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 De Mey. Einan tambe na Seru Yanchi. Yen kos hòrtá ta yega einan. Yen di kop mas ku un biaha ta tin akshon polisial. Doño mes ta laga e ròtsooi aki pasa den su kas. Den su kas tin humamentu. Den su kas tin yen kos ta pasa. Yen di karanan di otro areanan, distrito di Aruba òf otro barionan ta end up einan pa nan huma. Na momento ke ora polis a kaba na bisa bo, nan a bisa gai, ya dal bai ku bo auto, nos no tin mester dje auto mas, nos tin tur informashon, nos tin detenshon, nos tin, nos a kohe vingerprints, nos a hasi tur portret ki kon ei, kuerpo tekniko a kaba, nan a bisa bai ku e auto. El a start su auto nechi, na reverse, el a sali bai. El a kore treshen pa kuatershen meter i ta resulta ku e wielnan tabata, ya e E e e e e e e kopa saka motor ta poni nan kaba dilanti e auto na e adres. Nan a los e wielnan kaba pa nan horta e mekrimnan. Tur kos tabata kla, pero ningun hende a pensa ku e wielnan ta gelos. Niun hende no sa ku e wiel ta gelos, niun hende no pensa. Ya e notnan ta kla kaba gelos. Ora a sali bai ariba, bai na e kas di Chomon ku Debbie nei, El a Debbie, Debbie, Debbie Kelly ku Chomon Ares nan aki, nan a bayendo ariba, dilanti nan kas, Will a bai laga e outo, un dje Willnan, e Will dilanti, e Will dilanti. Awel, nos a hasi reportahe na nan, nan mester a bira, tin un otro bròder di nan tambe, E tata tambe djun dje gainan y un brother di dje, nan a busca yabi wiel, nan a bin tight. Tur wiel tabata los, imagina bo. Tur wiel, ke men nan ta kla pa kita wielnan for dje auto, pa pone cualkier wiel y e mecrimnan aki tin su balor y pa nan bende nan. Awel, nos ta tey. Laga nos wak con cos a bay. E Tercel berde. Despues di un investigashon polisial, polis a duna e doño su outo bek. Pero, koriendo bayendo kas ku e outo, ta resulta ku ya kaba nan a kuminsá tòrna e outo i nan no a paga tino pa wak si e wielnan ta oké na e outo. I na momento ku el a sali bin, e wiel a lòs bai laga e outo i el a kasi aksidentá òf medio aksidentá. Bo mira kon e outo a lastra. Ariba caminda, na momento cu e tabata coriendo, bayendo cas bek cu su auto, despues cu investigacion a termina, polisnan no a haya necesario pa confisca e auto y e doño felizmente na caminda cu su auto pa cas, ta su coy move, su coy hiba yu na scol etc. A accidenta ariba e caminda di Seru Yanchi. E chauffeur ta ok, e ta buscando manera pa pega su wiel du cos nechi bek pa sigui cu su auto bek pa cas. Despues ku dos detenshon a kai relashoná ku robo di su vehíkulo na altura di Sabana Basora i hayá na Seru Yanchi kaminda dos detenshon tambe a kai. Informashonnan ku nos tin pa bo. Esei ta loke a sosodé, esei a sosodé na Seru Yanchi, sali bai, winan ta helos, esei ta komo un pensa pero ta lès lès di bida. Bo tin ku wak bon na momento ku un situashon asina ke presentá bo, bo wak si wielnan ta he tight pasobra e gainan ke ta usa tòna outo. Pero esei ta di dos biaha ku bo bai Seru Yanchi. Pero bo bai un di tres biaha tambe. Kada biaha bo tin ku bin bèk. Mi a keda un ora den e promé kaso, despues mi a keda mi a keda un diesinko minüt den e di dos kaso, despues mi a keda dies minüt mas na un otro kaso, pasobra mi a kere ku ta kabra. Ki ora mi bai ku ta Bo ta start sali trobe, Paskel. Awel, e gai aki tambe tabata na e adres. Aki tambe ta un gai yong. Ma papia kuné, e gai e gai aki ora ku nan drenta e kas, ku nan a kuminsá puntra nòmber di tur hende den e kas, i unda nan ta biba, adres, el a bisa nan ku el a bisa polis, el a gaña polis nòmber. I bo sabi ku bo gaña polis bo nòmber, e ta kastigabel. Nan a detené, habri tu microfoon Ruan, y nan a detené e persona aki y bai kuné tambe na Warishaba pa presenta, wòrdu presentá serka un subfiscal y einan probablemente nan lo atendé kuné, e lo haya su su raspá y nan lo lag'é bai bèk. Mi a kombersá kuné, e di ku mi, Abo, mi por haya trabou. Mi di, Bon por haya trabou? Mi di ku, Norman, tantu trabou ku tin. Anto bon por haya trabou. E di ta leu leu mi ta bin, masha poko mi ta bini adres aki. Mi di pero hermano si bo bini adres aki ke men bo ta na werki kaba. Bo ya bo ta beis bo ta huma. Ke men bo ta total lost brother. Bo tin ku aleha, bo tin ku buska un trabou. Pero mi por haya trabou. Mi di brother yei trabou di konstrukshon, yei koe hasi, yen di trabou. Ta yon brasihero bo ta. Mi di bo di rijbewijs? E di ku mi si mi di rijbewijs. Mi di wel. Bo ta buska un trabou, bo mester pone un trabou, ruman. Kon por ta posibel ku bo no ta. Awe, esaki ta mihó bida. Loke a resultá ku su nòmber ta Joel Castillo. Joel Castillo. Esei ta su nòmber. Aparentemente e ta hende di Sabana Basora. Ke men, tur kos ta indiká ku e ke otro bròk a bai promé den e kaso, nan lo por ta esnan ku yega einan ku e outo. Esei ta investigashon mester bai tuma lugar ariba e asuntu aki. E no ta kontento ke men polis a dale. E pasobra e mi ta kere lanta ku nan, na lo nan a bay drumi no, pasobra bo mes sa ta esaki ta na ora di drumi, despues ku mardugá nan tabata hopi druk, pero e ta el a gaña polis nomber i awor ke tin ku bay duna kuenta na subfiskal na wari di di segun mi ta UR Laclay ta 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 e Ulrich Laclay. E hulpofficier i nan e lo mester topa ku nan, nan di komi ku e ta esun ku ta na wari shaba, ke men probablemente lo e tin ku topa kunele pa atendé ariba E gañamentu di nòmber i esaki di tres detenshon ku a kai na e adrès, pero esaki no a kai pa motibu di ladronis dje outo, esaki a kai pa motibu di gaña polis nòmber. Esei ta un di e situashonnan ku tin. Promé ku esei a laat, esei ta binti despues. E promé ku esei, un ratu pasá a kai un sentensia den korte, esaki ta un sentensia ku a kai kontra Jacqueline M. Herwood. El a entamá un kaso kontra minister Glenbert Croes i mi tin ku menshoná ku esaki ta meskos ku Cathy Paskel a entregá basta kaso kontra Glenbert Croes pa ku nan trabou, nan funshonamentu etsetera. Pero e mi ta kere ku Jacqueline Herwood ta kere ku ta Cathy Paskel e ta ke men el a bai kuminsá un kaso su mes bai defendé su mes pero e no a bai bon e biaha aki. El a, el a perde su caso, hues a, a. Por fin nos amigo Glenbert a gana un caso den casi Dimas. Mi ke men Glenbert yega ora tambe, pero el a gana e caso, pero bo sa Speed, e e caso aki ta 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 bai resulta of ta resulta fastioso pa pa Jacqueline, pasobra el a cabi tuma el a tuma su retiro prome di october binti 23, su mes a entrega retiro. El a manda un carta prome bisa, el a manda en bes di manda un carta pa Glenbert, el a manda un carta pa Evelyn, pa minister president, bis'é cu mi no por traha mas den e departamento, mi no por funciona, E kier a tira minister Glenbert Croes bou bus, a sa manera bypass Glenbert, bai na Evelyn pa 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 pone orde riba Glenbert. Lugar el tiro le salió por la culata. Pasobra di Glenbert a anda bon pa traha, awel bai otro departamento, kla. I ora el a tuma su retiro i awo el a bai korte, of el a bai korte den e proseso pa pidi pa daño i perhuisio. Paso nan a move di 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 su funshon. A resultá ku nunka e haña un landsbesluit. I hues a konsiderá ku pero abo mes a bisa bo ke bai ku bon ta sirbi, ku bo bon por funshoná. Awèl gobièrnu bo bai plat, gobièrnu e departamento di asilo tin ku sigui funshoná. Ku bo òf sin bo bida ta sigui. Ke men Bo kier a bai? Ba bai. Dus no tin niun reden pa pidi daño, perhuisio i nada. I komo tal awoki el a bai kas. Mane Inki, Inki Laurens ta kanda tempu aya, tempu di musical time, no kana sako bashí. Awor ta bai Boneiru sako bashí. Na Boneiru nan a tum'é komo grefir di di Konseho Insular. Yam'é tempu di nos tempu Eilandsraad. Ta awendia bo por kompar'é na modo di bisa ku nos parlamento, pero Boneiru tene hopi mas chikitu. El a bira e griffier di e e Konseho Insular. Bon trabou. I mi ta kontentu ku el a haña un bon trabou tambe. Obviamente no ta funshoná aki na Aruba. Dus el a haña un bon chèns na Boneiru. Pero e kaso aki ta laga bo ku un mancha fastioso. No pasobra Boneiru ta ripará ku bo a bai na malu for e gobièrnu i bo no a bai na bon i hues ta haña ku bo ta fout tambe. Ke men i bo bo kier a hasi un koi pidi plaka. Bo kier a bai ku un golden handshake, lo gaba bai man bashí. Esei tambe a sosodé awe mainta. Tambe mi ke informá bo ku tin un situashon tambe na Elmar i na web. Tin un deskontento grandi pasobra ku gobièrnu bin un kompania di di Washington, di Merka, NPR, pa investigá kiko ta pasando, dikon koriente a bai na web aña pasá, dikon koriente ta bai konstant na na Elmar, pero E hende a keda strañá paso a manda buska poko merikano pa yega Aruba sinta ku e rubianonan, e hefenan tékniko di Aruba, puntra nan, ey dikon kriente ta bai? Nan a bis'é pa motibu A, B i C. Nan a pone riba papel, bira mand'é bèk pa Elmar ku web kobra web ku Elmar. Pero mi ke men, bo bo por a puntra Speed, bo por a puntra Patrick, los mes por a bisa bo. Mi ke men si boso tin tantu aña sin invertí, Si tin tantu aña gobièrnu ta pone preshon pa haña dividendo, anto kita plaka di investment, anto e bo no mester a bai skol di ingenieria pa bo sa ku si bo no invertí den bo netwerk, den bo ret, den bo planta, ku un dado momento nos tin problema. Ke men nan ta tiki disgustá e téknikonan rubiano, e tiki nan karesta. Pasobra na wèp nan kore ku tur hende. I awe mainta Speed mi haña un doló den mi kurason ora mi ta mira wèp, diskulpa mi, Aqualectra di Kòrsou ta anunsiá ku nan a sera un deal ku Wärtsilä, kompania di Finlandia, pa un Battery Energy Management System. Anto kiko esei ta enserá? Poko di nos ta papia ku un eksperto kinan di solar panel. Si Speed pone panel solar riba su kas na Kamai, esei ke men ku durante dia Speed no tei ta kinan. E solar panel ta tuma tur e koriente, of ta produsí koriente, e ta e ta mand'é pa e kas di Speed pa e tiki ke ta usa den dia ora ke no tei. E resto e ta mand'é pa Elmar, e ta bai den e grid di Elmar. Elmar, manera un bon komersiante rubiano, ta bende Speed e koriente na modo di bisa un florin, pero ora e kumpr'é bèk for dje ta kumpr'é pa djes plaka. E ta gana bo 75 sènt, pero mi ke drenta diskushon eu. E ta kumpr'é for Speed, anto e ta pas'é pa tur e bisiñanan den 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 Kamai òf den e área. Pero ta ta koko sali for e dak di Speed e ta. Pero Speed e ora ta gana. Anochi un tin un tin solo, e ora un tin solar panel. Anochi Speed ta kumpra koriente bèk for di Elmar paso e ora ta bo tin ku usa loke tin. Na Kòrsou ora nan bisa no, nos bira sabí si den dia tin tantu solar panel, anto e ora na Aruba awoki nos tin 30 megawatt di biento. Mi no sa solar panel na aeropuerto kuantu ta produsí pero e di biento di Vader Piet ta 30 megawatt. Awoki Kòrsou ta bayendo 67 megawatt di. Molino di biento. Anto nan a bin ku un sistema ku Aqualectra pa nan di bateria pa nan por spar, warda, almacená bintisinko megawatt. Na Aruba nan ta almacená un megawatt pa bo tin un bista. Pero bo sa kiko ta doló Speed? I e ideanan aki di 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 green energy di bai den un trend di un mihó mix, un mihó balans den koriente tradishonal i koriente nobo, tur idea ku ta biba papia sa malu papia na bon den gobièrnu anterior di Mike Eman, tempu di Frank Hoevers, Rob Henriquez, OJ Boekhout etcetera, tempu di Oduber, ruman di Otmar Oduber. Ora ku 2017 bin kambio den gobernashon, e vishon di e gobièrnu di gabinete Wever-Croes un i dos a kambia, pasobra e ora tur plaka mester bai na papa di un manera òf otro. Anto e ora enton sigui invertí mas. Anto bo sa kiko ta e doló, no? Awoki Aqualectra i Kòrsou ta kana hopi mas dilanti ku Aruba den e asuntu aki di koriente, energia. Hopi mas. Kaminda ku ta nos ta kuminsá ko. Nan a pasa nos bai na kaminda. Anto ora bo lesa ken? Anto bo tin ku mira ku na Kòrsou awendia e e un di esunnan ku ta hasiendo un bon trabou ta konsehando nan ta Jozef Everon. Un ingeniero eléktriko studiá na Hanze Hogeschool Groningen, Rubiano, a traha bintikuater aña na web, ka opta pa kore kuné. Na kore kuné na yanüari 2023. Awe e ta konsehá gerensia di Aqualectric komo tal a opta pa sigui kana e kaminda di desaroyo ku el a inisiá na Aruba, awor pa Kòrsou. Un di e hefenan grandi di web. Ora mi ta sigui lesa, Francis Ras, un ingeniero mecanico studia na Universidad di Antillas, a traha na Coastal, El Paso, Valero. Desde 2009 el a cuminsa na web. Corina Aruba. El a bira Division Manager Maintenance na web na maart 2022 na kore kuné. El a lanta su meun compania MAFR Industries VBA, awe ta consehero di Aqualectra. Tin mas no, esaki ta dos rubiano sigur ku nos a kore ku nan di Aruba, rasonnan politiko, rasonnan di kita te tu pa poner mihó, anto awe Kòrsou bai laga nos. Nan ta bisa bo ta nunka bo ta rei di bo mes un pais, pero ban spera bo bin un kambio den maneho aki pronto kaminda ku rubianonan por bin bèk i rubiano por sinti nan mes na kas. Akinan bo ta aplika Aruba ta un bon madrastra, mal mama. Mal mama. Pero bo sa sigui traha e bom, bo ta mira Boneiru, ta ta yen hende rubiano eksperto bayendo Boneiru. Otronan ta bai Kòrsou. Man habrí na tuma nos hendenan. Nos ta prepará nos hendenan, eduká nan, duna nan eksperensia, laga nan krese. Anto pa politik hasi wegi sushi ku nan. Kore. Politik. Politik! Men pres tabata asina kapas pa kita direktor, kita direktor, golden handshake, ruman di Otmar Oduber, kore kuné. Ingeniero ta traha den web shine ta un ta paso e ta ruman di Otmar na e trabou no mi defende as a matter of fact dia Mike de Meza a pone Otmar a bisa no El a Mike bisa de Meza no pushe anto nan laga e Trahadornan sindicato e vota. trahadornan vota si nan ta willing y Na nan tur a vota pidi voor na vota voor pe si no e haya su e posicion e funcion ey a kore kune anto pone Lati Wever man sua di Evelyn. Ku nunka su bida pega un stopcontact. Bo ta komprondé, pero nos tur na Aruba keda man krusá, laga e koi pasa. Anto awor nos ta bisa, Hombo, koriente ta bai diesinko bia, binti bia pa den diesnuebe dia, binti bia. Pero ruman, ruman, anos a pone hende ku no tin konosementu. Awor goso di ber, stim'é mashá, produsí un kantika di grupo di Betico manera e sopor. Pero bo ta kere gos o di ber bo maneha web komo president? Ban ta serio ruman. Anto koriente ta bai ah pero dikon pueblo ta rabia? Klaro bo pone ken ku ta na e posishonnan ei bo ta bai haña ki ku ta. Anto bo ta mira kon Kòrsou ta pasa bai laga nos. No rabia, no rabia ku niun hende, rabia ku nos mes. Nos mes busk'é. Nos mes busk'é pasobra nos no ta duna nos hendenan un chèns. Awe mainta trobe manera komo si fuera poko koriente bai dos bia. Dos bia. Awo Elmar ta bisa si pero ya e prome bia ta e kite na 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 Piedra Plat paso un trabou di mantenshon di shete ta dies minüt. Ruman bo sta daña ekipo di hende ruman. Ami no sa si na Hulanda, na Merka, kada pas un siman of dos nan mester kita koriente di henter un pueblo paso Elmar mester hasi trabou di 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 mantenshon. Ami no ta komprondé. E trahadó di mas duru na Elmar awor aki ta e piar. E ta henter dia ta kontestá. Henter dia e ta pidi diskulpa, Diskulpa, di diskulpa. mainta te anochi. Fe ora ke kuminsá traha te ora bai kas. Atenshon na nos klientenan den un parti di e área di Casa Riba, Urataka, San Fuego, by the way, boso olbidá un par di adrès, Maria Mai tambe, i besindario naturalmente. Awe no manda nada si. Sí, nos ta con, ah no, no, bon, nan a pone riba nan post, nan, nan ta manda mas, ora nan post e. Nan ta manda pa prensa mas, boso tin bergüensa. Nos ta konfrontando un problema den distribushon di koriente den e área aki. Nos tékniko ta mobilisando pa atendé ku e situashon. Nos lo duna mas update asina ku nos tin mas informashon. Dies asor, nos téknikonan ta na e sitio, investigando e situashon. 12 dieseis, nos téknikonan a isolá e problema na Casa Riba. Dentro poko, mas o menos 20 minüt, nos lo restablesé suministro di koriente den e resto i mayoria di e áreanan afektá. 12 binti, nos téknikonan a restablesé suministro di koriente den mayoria di e áreanan afektá. Lo inisiá trabounan di reparashon awor pa restablesé e servisio den e área direktamente afektá. 12 24, E kousa di interupshon ta debí na un poste di koriente ku a kibra. Imaginá bo, no, no so ta kibra. Awor, awor, ku ken bo ke kulpa? Esaki ta kulpa ku bo ta bisa ku no den bo man. Esaki ta boso mes, Esaki ta mantenshon. mantenshon. Esaki ta, esaki ta Anthony Iroskin Ku ta mas interesá pa buska su Ford Mustang ku drecha e pali lusnan riba kaya. E ta mas interesá di koe pali lus ta hiba nan na su tereno di kabai. Na papaya ta na unda lugá ta ku hiba nan pa e pali lus kambia nan. Pasobra nan di komo e awe e su tereno ta pata pata di pali lus. Si outo dal un pali lus benta abou esei un ta pa kulpa di Elmar, no su por yuda. Si tin forsa mayor, ku me bliksemschade, lamper kòrta den un pali lus, koriente bai, bon por kulpa Anthony Roskin. Pero si pa falta di mantencion, si boso mes dicidi riba boso mes, ah no, bro, maandag, ey, bo sa, nos ta kita coriente den Piedra Plat, con cu para Flatstone Supermarket, companianan, bo sa, boso, boso vriezer por daña, mi ta worry, ta un palanca mi ta pip, kita coriente, cla. Anto despues, pap, coriente ta bay, ya, pero ya, pa di luz a cay, pa di luz a cay pa con? Bo tin 30 aña sin mantene, pues el a cay. Pero by the way, el a keda basta rato sin koriente. Casa ariba, tur a keda. E trabou, 12 47. E trabou di reparashon na e área direktamente afektá ta parti den dos, ta partí den dos fase. E promé fase lo wòrdu realisá dentro di mas o ménos 45 minüt, unda 99 por siento di e áreanan afektá lo haña su servisio di koriente bèk. E segundo fase lo wòrdu realisá den mas o ménos sinku ora. Hesus! Ai, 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 E trabou aki ta inkluí e remplaso di e poste di koriente, tur komponente di koriente riba e poste i linia di koriente. Esaki ta Awel, esaki ta Anthony, Aruba djawe, rumannan. Anthony Rosky, yen hende ta resa pa bo awe den Casa Riba ku Santa Cruz tur i tras Paradera. Nan ta stima bo awe, Anthony. Nan lo resa pa bo, nan lo kòrda pa bo e merdia den nan I, almuerso. i e pueblo ta bisa por ta el mar pasobra kumsa parti blous. E pueblo. Pe segun mi Anthony bo mete ku bula den un hemchi ku blous ruman pasobra bo ta mara fe dia bo a bin komo direktor korie ma papia awe ku un ex direktor di Elmar e di ku mi Patrick nunka di mi bida nunka di mi bida koriente a bai 20 bia riba den 19 dia nunka den historia di Elmar un direktor ta konta mi hende ta kere i ami no sa brother laga mi pone asina aki pa mi ta ok kaya ta papia. I ora mi bisa bo kaya, ta kaya di ekspertonan, hendenan ku tin ING òf IR dilanti nan nòmber. No e ken ku ta ku ki ku ta ku tin pone awoki komo komo dirigente di Elmar. Ingeniero, IR òf ING, hendenan ku sa kon un plus ku un men ta traha. Nan ta bisa mi, Patrick, ku tur e modernismo ku tin, ku koriente por bai asina hopi biaha, pa via Helium, pa via di Toteki ku Yuana, nan ta bisa mi ruman, nan ta bezig ta trompikando Anthony Ruskin den el mar mes. Eiden tin algo ta sosodiendo. Ami sa for a fact, di echo, ku for di inteligensia i outoridatnan nan ta evaluando esei tambe, pasobra ta imposibel. Imposibel. Koriente por bai asina tantu bia asina aki. Kada rato. Tin un hende ta hasiendo algo of un of mas hende pa laga Anthony Roskin mustra mahos of pa gobierno mustra mahos mi no sa. Pero bos ta afecta henter e pais y si nan gara bo ruman bos ta bai tin problema. Kòrda ka taha no bai daña boso nòmber, pèrdè boso trabou, boso karera pa via politica of pa via di rabiamento interno den kompania. A ta bisa mi Anthony ta un no ta un lider. E no por e no por liderá e kompania, tur trahadó ta traha pa nan kuenta. El a bai purba paga overtime na e hefenan atrobe pa e por tin e hefenan kuné, tampoko no a yuda, pero e no tin Elmar bou kontrol. I mester sosodé algo urgente. Hende ku sa ta bisa mi den pasado bo ta tin ku mi meneer defuntu ei, el a muri. E tabata hefe tékniko di Elmar, un meneer bruin kòrtiku asina aki. Ta hefe di Tico Koolman. Abo konosé, el a muri. Maski bia riba mi desk. Un nomber krioyo, un homber rubiano, traha hopi aña na Elmar. Ta hendenan ku konosé e materia, konosé Elmar paden pafó. Nan sa por aki nan e kabel aki ta esun ku ta bai nek bo. E waya aki. E hendenan aki a bai laga Elmar, nan bai ku penshun, otro a fayesé. I segun mi Tico sa bon bon ku e wòrdu tin kat den otro. Tico mester sa, mi ta ami ta bèt mi plaka riba Tico Koolman. Ingeniero. Un hòmber ku sa. E tambe konosé el mar paden befo. E sa. E sa e ko. Jonathan van der Linden tambe un hòmber yòn, tambe ingeniero, studiá. Mi no sa si e tin mesun bikaya ku Tico, pero e ta studiá. Pero rumannan boso mester get boso act together. Stima stima boso tur mashá komo rubiano, mi ke pa rubianonan krese. Pero koriente no por sigui bai asina aki. Pasobra e pueblo ta disgustá. Hopi di claro, Anthony ta haña tur e zundra pasobra e ta director. Pero algo ta sosodiendo. Ex directornan ta kere cu tin hende den Elmar ta nek e homber. Ke ta e tin algo, un inside job. No, ami ta kere si. Ami tampoco. Ami tampoco ta kere. Awo, Pasobra segun mi, segun mi tecnicamente. E gainan cu ta. E gainan cu ta den nan app nan ta controla coriente. Pasobra awor mi por bisa bo cos. Gainan cu a horta coriente di Elmar cu ta ta shumel cu meter di coriente na Santa Cruz. Ladronnan di Santa Cruz cu tawata shumel cu mey ta pone lijn pasobra nan ke paga mas coriente etcetera, bo sa ken nan ta no? Nan ta conoci. Nan ta conoci pa pasobra nan a haya multa grandi. Nan a bin ke nan a pone un post cu si cu ta e conan aki ta sosode door di e meter prepago anto hende ta post cu nan anto e ta causa ke ta coriente ta cay den barionan den distritonan. Hey, ora cu bo sa cu bo gobierno ta sirbi. Bo sa dikon? Pasobra nan ta koe ken ku ta pone unda ku ta. Awor ki ta famia ta handle, ta tin kaminda plaka por lora pa nan strika abogado, bufete di tata, primo, subrino, ta nan ta bai handle. Imagina bo manera Patrick a bisa, bo ta kita un homber, Luis Odiber, Luis Odiber, ingeniero. Awor ki bo sa pest nos amigo Frank. Leo Boekhout yama meneer. Come? Leo Boekhout. Aha, si. Meneer bruin, kortico sin ki kabei preto. Pero el a fallece? El a fallece, si, si, el a fallece. Oh. Mi ta kordé, mi ta kordé, mi ta kordé, mi ta kordé. Ta ta kore un di e auto blanco chikito ni di Elmar, Si, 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 Toyota Corolla. Mi ta kordé, mi ta kordé. Em, ba, bo sa pest e guy Frank tambe, e guy Frank, van Frank. Tambe bai. E tambe bo sa pest E dia e di pensioen segun mi, la bai adelantá. No, la bai adelantá. Ke men, hermano, bo sta ta ko di kon paso e ambiente, bo no traha den e ambiente ke hende nei. Ta ambiente ku bo mester ta ho, alegria. Bo mester ta e hendenan ei pa bo haya trabou. Mi ke men, Lati, nice hende, mi konosé, bo sta ta ku e Lati pone direktor di Almar. Mi ke men ban ta serio. Direktor di web. Direktor di web. Bo ta pone un shono. Shono tambe keda un rato Di baile ta kana. En po bo, boso mester traha un oficina abou pe, pe sinta pasobra en por kana y subi trapi. Kiko shono sa di coriente? Ta bon manera di skol. Ya, esei ta bon di su area. Pero en ta bon di coriente. Men, pero esei ta, esei ta e tipo di mep. Esei ta e mep. Y awor kiko ta pasa? Bo ta biba ke consecuencia awor. Pueblo na grito, pueblo na sufrimento. Rosea di coriente na boso nek, di tur hende. I ni ku boso manda raga kraivanger pa bisa hendenan bai hunta nan kurpa ku blous, kada bia koriente bai e hendenan ta bira mas rabiá i ko i tenshon ta subi i mi ta bai bisa bo Anthony mi a bisa bo mi ta bai dabo un konseho gratis bo no tin paga niun agensia pa nabo e konseho anos ta bisa bo gratis na radio momento ku e preshon aki sigui subi i e yega na nivel di Glenbert Cruz ku Glenbert ta sinti ke ta bai pèrdè voto pa via di Elmar. I e Glenbert si bo no sa, ami ta bisa bo, bo ta perdiendo voto as we speak pa via di e koki. E ta rabia ku bo Glenbert. Djis kuminsá Momento realisá. bo sinti ku bo kaya ta kayente pa via ku bo no por garantisá koriente stabil i ku Glenbert sinti ku ta su trabou òf ta di Anthony, kere mi Anthony. The rest is history. I abo ta mane, mane nada un pasa, pasobra poko di si Ton Royer no a para bo, bo ta kla pa subi avion bai Punta Cana pa un reunion di trabou. Atrobe. Zogenaamd. Punta Cana. Probablemente lo tin competencia cabay atrobe. Pa con manera? Pasobra segun bo coleganan na trabou, Ta tonga para. Werkbezoek, na tur werkbezoek cu bo bay, Pereira, Corsou, di repente tin competencia cabay caminda familiarnan di bo ta participa. Locual no tin problema, nan bay participa, ta nan hobby, ta nan deporte, ta nan kico, pero ke casualidad. Ya. Pero Pascal, ban cu mas informacion, Sí, pasobra nos paso tin invitadonan ki den nan. Invitado warando basta rato rabia. E, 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 e tin cara rabia fe basta rato caba. E tin motivo pa ta rabia. Y bo ripara cu e pueblo ta steuna tambe den su conan cu el a declara. Awo anos, manera bo sa, ta semper cana e busca ambos banda di medaya. Djabierna nos ta tin caba un rato. Frans Ponson, el a duna un entrevista un rato cu cu nos. E tabata hopi disgustá. Awor esei tabata djabièrnè. Pero djabièrnè ainda tin tur informashon ainda. Ta ora ku el a lòs e kos riba bintikuater ora, pasobra bintikuater ora ta pas'é, otro media no por pas'é, pasobra nan ta dependé di gobièrnu. Ora ku e kos a bai viral, e ora e pueblo a reakshoná mes mes. E ora nan a bin bis'é, no ruman, bo no sa nada ainda, asina ku e kos ta bai. E ora di awe nos a kombersá un rato pasá ku ministro di Asuntonan Ekonómiko, señor Geoffrey Wever, un persona ku nos tin hopi rèspèt p'e. El a yama bo? Sabi pasobra bai Surnam fin di yüni. Pasobra ta biba komershantenan pasobra yen negoshi bon pa nos ku nos por hasi uso di dje na Aruba. Ku ku loke tin na Surinam. Surinam. Yei kos bon na Surinam ku Aruba por hasi negoshi kuné. Hopi bon. Anto e ta prepará un delegashon pa nos bai Surinam den fin di yüni nei, último siman di yüni. Sey bo bai ku Michael Williams no? Esei ta pa atendé ku e petroleo i e oro di Bouterse. Bouterse, check. Pero en todo caso, promé bo bai Surinam, mi amigo, aki na Oranjestad bo kai ta basta hot no. Henter e gobernashon ki bo haña nada, bo haña muchu kritika nada, pasobra bo ta tin un pret paket. I mi a bisa bo, e pakete ku bo a skohe no ta bai hasi bo pa bo haña muchu problema. Pero, ba bin ku un kos ku nos ta sostené, ta un bon kos, e Aruba Fair Trade Association, of Authority, diskulpa, ku mester kontrolá pa Tur kos ta husto. Awor di un banda bo ta ministro di Aruba Fair Trade, di otro banda bo ta ministro di Seitar. Seitar ta un kompania shen por siento di gobièrnu. Gobièrnu ta shen por siento aandeelhouder. I a kuminsá awoki Seitar ku un racha pa kumpra otro kompanianan, bid kontra otro kompanianan ku ta hasi mesmo trabou kuné òf haña trabounan direktamente di gobièrnu sin partisipá den un destaho públiko Ounke ku tin otro kompania ta hasi mesun servisio, por ehèmpel servisio di kámara, seguridat, etsetera, di telekomunikashon, di di data, di internet, di kòmpiuter, etsetera. Meskos portofon, radio, uit de hand di biaha na outoridatnan ta duna e otro kompanianan un chèns ni pa partisipá den bid. Ante esaki for di hopi dia kaba a bin ta birando un problema i el a yega na komershantenan uní paso Ku tur respet na mi amigo, mi ruman, Danilo Werleman, ta traha hopi aña, ta mi brother ta, ta traha na Toyota manera bo ta kòrda, garage Cordia, el a tuma su retiro el a bai, el a keda un tempo bai afó, bin bèk, el a haña trabou komo direktor di ITP Caribbean, di Jan Segers. Negoshi di ITP ta bai tremendo, bati Seter tur dia den software, Seter a bira pap kumpra ITP. Kumpr'é ku Danilo den dje. Pero Danilo a bira presidente di ATIA. Awor abo ku ta den mundu di kontra Seitar, bo ke kompetí ku Seitar, bon bo bai ATIA. Pasobra Danilo awor ta trahadó di Seitar. En bo bai kontra Seitar den ATIA. Anto e hendenan aki ta bai serka Frans Ponson. Pero even voor de duidelijkheid, Frans ta e vocero, ta president. Frans ta schroef e ta bende, klabo na Do It Center y ayer m'a bay e tin e supermercado tambe. Anto e no ta den negoshi di telecomunicacion, dus e ta bringa un guera pa su miembronan, pero no ta su negoshi of ta algo cu ta afecta e me of e ta competiendo cu Seitar ni nada, pero Un hende di ku bis'é i un hende di ku sali pa e komersiantenan ku si tin hopi problema pa bin dilanti pa evitá persekushon, evitá gobièrnu ta bai kontra nan i esei ta un kompania grandi ku bo ke tene kuenta kuné. Pero e doló di komersiantenan uní ta ku Seiter su doelen. no ta pa kompetí ku sektor privá, su doelen ta pa perkurá pa tin komunikashon òf telekomunikashon, no pa traha kamera di seguridat bai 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 kompetí ku e kompania di security. Bo ta komprondé ke men? Esei tabata un keho djabièrnè. Nos a aserká awe e ministro, ku ta e ministro ku ta enkargá ku Setar tambe, pa nos skucha di dje kiko e mes ta pensa di e kehonan ku Komersiante Uní a ekspresá djabièrnè, pa nos dun'é un fair chèns pa e defendé su mes i ora e kabi papia, Frans Ponson ta man'é bolo preto na bruid kidan pa kontest'é mesora. Ma Geoffrey, dal bai. Abo ta ministro, abo ta bai promé, ruman. Dal bai. Si, Patrick Speed, si, asina mes. Nos ta aki for di Impact Hub pa nos kombersá ku Minister Geoffrey Wever. Minister Wever, ta tin algun pregunta relashoná ku lokual ta e insertidumbre ku tin ku lokual ta e Aruba Fair Trade Authority? Nos por komprendé di komersiantenan uní ku nan ta preokupá kon gobièrnu di sierto modo ta bezig ta atendé ku Aruba Fair Trade Authority i ta mira bijvoorbeeld e kaso di lokual ta e monopolio ku Setar tin. Kon Minister ta wak esaki? Tin konflikto di interes? No, wak. Mi a puru splika esaki. Aruba Fair Trade Authority, gobierno institui Aruba Fair Trade Authority. E meta di Aruba Fair Trade Authority ta pa tin competencia husto. Ora cu tin monopolio y cu tin abuso di mercado, Aruba Fair Trade Authority por actua. Aruba Fair Trade Authority tin tur, bo pone, e instrumentonan legal. E organisacion, e placa pa nan por actua independiente. Ami como Minister di Economia no por bisa Aruba Fair Trade Authority pa investiga un empresa of otro of cualkier grupo di empresa cu por ehempel tin un cartel. Nan mes por haci esey. Nan tin e autoridad di nan mes pa dicidi y ami por ehempel como Minister di Economia no por bisa nan no investiga empresa X of empresa Y. Dus mi no tin e e outoridat ei. Nan tin e outoridat. Nan tin e outoridat pa imponé but. Si por ehèmpel tin empresanan ku tin ku huntu ta disidí ku ta mantené un preis fiktisiamente haltu, ora ku tin abuso di merkado, ora ku tin ora ku no tin konkurensia, Aruba Fair Trade Authority por aktua i por aktua kontra kualkier empresa i sin ku gobièrnu por intervení. Esei ta e e bo pone e bunita di Aruba Fair Trade Authority ku e ta un loke nan ta yama un zelfstandig bestuursorgaan. E ta un organisashon hurídiko riba distansia di gobièrnu. E e bevoegdhedennan di Minister di Ekonomia ta masha limitá mes. E tarea ku mi tabata tin tabata pa instituí esaki, prepará esaki, empoderá nan i perkurá ku nan tin e modonan finansiero pa aktua. Dus ami no tin e ami no por bisa e board di Aruba Fair Trade Authority no investigá tal sektor òf investigá tal empresa. Nan mes ta disidí i nan tin nan mes un kuadro legal basá riba kual nan ta tuma desishon. Ora nan disidí mañan di imponé un but, e empresa lo mester bai den bezwaar, e por bai korte si no no ta di akuerdo, pero e minister no tin nada di bisa. Dus mi ta kere, pasei mi ta hopi entusiasmá riba Aruba Fair Trade Authority, so mi ta kere unda ku tin, ban pone falta di konkurensia, nos tin ku kòrda ora ku tin falta di konkurensia, prijsnan ta fiktisiamente haltu i servisio ta di mal kalidat. Na momento ku bo ta bo ta perkurá pa tin kompetensia hustu, prijs ta baha i servisio ta mehorá. Esaki no ta algu ku ami ta bisa, pero esaki ta e realidat di un mededingingsautoridat. E tur pais moderno rònt di mundu tine, dus no ta manera kos ku nos ta eksperimentando, esaki ta algu ku na Hulanda pa añas tinele, tur pais europeo tine, paisnan amerikano na Merka tine, i esaki ta esaki ta e entidatnan ku ta nesesario pa mehorá e funcionamento di bo mercado. Dus mi ta kere unda cu por tin un un mercado of un industria na Aruba cu no ta funcionando bon, unda cu no tin concurencia, cada hende por entrega un keho na Aruba Fair Trade Authority. Dus nan por entrega un keho motiva di un empresa of un sector, naturalmente e mester ta motiva y ora nan ta bay evalua si nan ta investiga e e sector ey, si nan ta actua, etcetera. Minister ta menciona e den e verordening di articulo dos punto seis, con nos por interpreta esaki ora cu e companianan estatal manera Setar, manera Elmar, cu hopi biaha nos ta tene keho di nan servicionan, cu nan ta exonera e ora ey di Aruba Fair Trade Authority su investigacionnan, su manehonan? No, no tin, no tin exoneracion. Ta unda ku tin e ban pone bo tin e toetsingskader ku ta bisa por ehèmpel bo no por tin konsentrashon di merkado, bo no por tin ban pone bo no por bo no por tin kartel, e tipo di kosnan ei e ora si si tin esei e mededingingsautoriteit por aktua. Pa lokual ta e setar hopi bia nos ta skucha ku no ta stroba Digicel di bin kompetí ta protehé lokual ta e setar su funshon den nos isla pa lokual ta e úniko i sole provider di internet. Fiber entre otro. Nos ta bay mira cambio den esaki, te ki tempo nos lo tende cu ta bay sigui stroba otro competencianan kisas di brinda un miho producto, un miho prijs, un miho calidad? No, señor Espinosa, e forma di formula e pregunta no ta corecto pasobra nos no ta strobando Digicel. Digicel sa esey, nos a bisa nan from day one como a bira minister, mi a bisa nan cu e gobierno no ta proteha ningun entidad. I ku Digicel tin e libertat pa kompetí kompletamente den e merkado. Entonces si Digicel kier ofresé sierto servisionan, nan tin e e nan tin ku kumpli si ku e rekisitonan legal. Dus tin rekisitonan den lei ku ta ku ta kuadra òf ku ta aplikabel pa tur empresa. E ta aplikabel tambe pa Digicel. Mi no kier drenta muchu den e den detaye pasobra mi ta kere tin tin aspektonan konfidensial Ku mi ta na altura di dje òf ku nos tin den ku mi ta na altura di dje ku mi no ta kere ta na su lugá pa mi pa mi kompartí públikamente so nan por ta nan ta bedrijfs ya bedrijfsgevoelig pero Digicel tin e libertat e lei no ta protehá seita dus no ta asina ku nan no mag di por ehèmpel lèg an nan mesun nètwèrk òf lèg an nan mesun kabel supmarino nan mag di hasi esei pero bo tin ku kumpli ku sierto kondishonnan anto e kondishonnan ei ta pará den lei. I na momento ku bin un empresa ku ku entrega un petishon i kumpli, e ta haya su e ta haya su vergunning. I ban pone den kaso aki Digicel sa di mi posishon i no ta por nada nos a bin ku Aruba Fair Trade Authority. Dus nos no por bin ku Aruba Fair Trade Authority duna nan tur e toolsnan i di otro banda proteha un entidat. E no ta e no ta kuadra ku otro, esei lo ta kontradiktorio. Dus. Ta spera ku mi a kontestá bo pregunta. Lokual ta Setar nos por a tende di Komersiante Uní ku ta trata aki di un kompania ku kier bai over na a kumpra kaba un kompania di information technology, ITP Caribbean, i ku tambe ta inhustamente kompetí ku esnan ku ya ta proveé e servisionan meskos ku ITP ku lokual ta kameranan di seguridat. Nos ta mira awor tambe toevallig djabièrna djaweps siman pasá Minister Glenbert Croes a anunsiá ku su vishon ta entre otro tambe pa Elmar di su banda Lease panelnan solar na nos komunidat. Nos ta mira ora ku e kompanianan estatal ta bai kuminsá hasi trabounan ku no ta kisas nan meta di distribuí koriente òf distribuí internet, pero kuminsá tambe brinda e produktonan ku despues kisas ta bai kompetí inhustamente ku otro proveedornan ku ya kaba ta proveendo e servisionan aki. No, wak, bo tin ku wak asina aki ku, por ehèmpel, pa bin riba e kaso di Seita, dus si nan ta ekspandiendo nan pakete di servisio, Siempre y cuando nan no ta limita e competencia y e no ta viola nan statutonan, dus nan nan doelstelling, e ta algo cu ta permiti. Dus por ehempel si Setar door di tin, ban pone un empresa cu ta ofrece servicionan cu antes e no tabata ofrece, ta competi den e mercado y e competencia ta husto, e no tin ningun voordeel riba e otro, E ora no tin ningun no tin ningun esho. Por ehempel manera si lo tabata si si ta e kaso ku nan tin un un bentaha riba empresanan kompletamente privá, e ora por ehempel Aruba Fair Trade Authority lo por aktua, pasobra esei ta kompetensia inhusto. Dus si nan ta dor di ban pone un sierto machtspositie nan ta nan por ya por por tin un impakto òf ban pone nan ta kompetí inhustamente, Aruba Fair Trade Authority por aktua kontra esei. Anto trobe manera mi a menshoná. Como minister mi no por haci nada y e ta completamente riba distancia, e ta e tarea di Aruba Fair Trade Authority pa proteha e competencia husto. E desaroyo di coriente tambe minister a tuma nota di esaki, aunke minister kisas para e dia no tabata na Aruba pero e otro dianan simannan si por a mira cu continuamente coriente ta bay, diesnuebe biaha coriente bay, perdon, diesnuebe dia bintiun biaha coriente bay. Kon minister wak esaki? E sektor komersial ta hopi hostiná riba e tema aki. Kua, ATIA, KVK tur ta urgi gobièrnu pa tuma medida den e asuntu aki. No, e ta, e ta, ya, mi ta kere ta inakseptabel. Ta inakseptabel ku na aña binti binti kuater koriente ta bai di e forma aki. Esei ta, mi ta kere nos tur ta di akuerdo ku di esei. I mi por sigurá bo ku riba nivel di gobièrnu kombersashonnan tumando lugá pa pa perkurá ku esaki no sosodé mas. Mi sa e impakto ku e tin pa komersio, mi sa no solamente pa komersio pero pa ful nos ekonomia, pa nos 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 siudadanonan tambe, e inkonveniensia ku e ta trese kuné, e pèrdida di benta, etsetera etsetera. Dus nos ta hopi hopi aware di djele i nos nos ya nos ta hayele, nos tur ta hay'é inakseptabel i tin kombersashonnan bo pone serio andando riba e topiko aki pa buska solushon a término korto pasobra Nos ta kere na binti binti kuater nos no por tin un pais unda koriente ta bai na mente bisa frekuentemente. Evaluando kisas e konseshon ku Elmar tin pa ta e úniko kompania ku ta distribuí koriente riba nos isla, su posishon kisas tambe, nos no papia atrobe di monopolio. Wel, na e momento aki bo pone mi no por mi no por bisa nada over di e topico ey. Dus mi mi no por na e momento bo pone na debido momento ora cu e investigacionnan ta cla, ora cu e conversacionnan ta afgerond, mi ta kere e minister di energia por sali dilanti pa duna un splicacion mas amplio kico ta e serie di ya di accionnan cu mester bay wordo tuma pa mitiga cu algo asina continua di sosode. Danki. Pues Minister Geoffrey Wever conversando cu nos aki for di Impact Hub relaciona cu e tema di entre otro e duda cu tin riba Aruba Fair Trade Authority si ta pues protegiendo of si tin conflicto di interes entre locual ta Aruba Fair Trade Authority, gobierno como tambe e companianan estatal como por ehempel Setar y tambe Elmar NV. Patrick Spitz e ta pues nos reportahe aki for di Impact Hub hunto cu Theodore Young, ami ta Marco Espinosa, nos te prome de noticia. Nos te prome de noticia, asina Marco a termina. Minister Geoffrey Wever, mi a scucha henter bo declaracion. Mi ta bisa bo, pasobra nos ta amigo. Ora nan hende ta amigo cu otro, nan por bisa otro cos suave. Ba papia awe yen cos, pero bo no a bisa nada. Ba bira politico. Ba echt keda nice cu tur hende, cu tur cos. Y loke bo a bisa di Digicel, sigur sigur no ta berdad, Minister Wever. Awoki. Bo ta na altura como minister, un par di aña pasá bo ta abogado hasta di Digicel. Bo mes tabata abogado di Digicel, awe bo ta minister ku ta telekomunikashon ke men. Pero ama lansa Digicel na 2003. Ke men, aparte Andin Kudelo, defunte Katuna, no tin niun hende ku konosé storia di Digicel manera ami. Fe New Millennium Telecom NV te awe. Pa bo bin bisa mi ku no, nos ta bezig ku Digicel, Digicel tin tur permiso. No! Digicel tin añas ta wardando permiso pa nan por ofresé data. Pasobra ora ke fiesta ke kaba, si bo duna Digicel e mesun kos ku Setar tin ku nan ta pidiendo bo, pa nan tambe por tin cable TV, pa nan tambe por tin telefon di kas, pa nan por tin e liña internashonal ku ta na kabes di Aruba kaba, pero bo no ke laga nan konektá kuné. Pa Setar tin monopolio riba internet na Aruba. Setar tin monopolio riba yamadanan internashonal. Anto bo ta bin bisa gewoon na televishon, na radio, no, tur kos ta bon ku Digicel, no ta bèrdat. Pasobra kuando bia Dello Gomez a bin den enfoke, kuantu programa Dello Gomez a hasi pa urgi bo pa regla e kos aki, pasobra avp no a regl'é, Mike Eman a primiti Digicel personalmente, Mike Eman a primiti Digicel personalmente. El a sinta dos bia komo minister presidente e no a kumpli. Mep. Honor al berdad, Nel Oduber a bisa Digicel, hamas y nunca nan ta brinda bo e permiso. Na final nan mester a hañ'e via corte. Andin Baker, doño di Digicel a bira ministro den gabinete Wever Croes un, no a duna. Anto Raiz a bin y Digicel a pensa, por ta, sa, esaki no ta avp, esaki no ta mep, esaki ta un neutrale partij. Geoffrey ta un homber serio, e ta bay handle. Geoffrey bo a bira ministro na 21, nos ta na 24, otro aña bo ta bai bo kas i ainda den 4 aña Digicel no pone su vergunning, anto bo ta bin awe bin bisa mane nada un pasa ku no tur kos ta oke, mi no por konta tur kos, klaro bo no por konta tur kos pasobra entre abo ku DTZ bo sinti ku wantá i ta abo tin ku firma, laga mi defende Ludwig Jansen, Ludwig Jansen ta duna konsesi abo i bo sa e doló di Digicel pasobra bo ta abogado di Digicel. Anto eri no tin un fair competition. Paso bo ta ña bo ku Setar. Mi mete cliente Setar. Ta bisa bo na bo kas, bo mester tin cable TV pa bo tin internet. Ami no ta na kas nunka ruman. Nos no ta mira televishon na mi kas. Pero mi tin ku paga. Si no mi no tin internet. Anto e wega ni un fair trade mester bin regla, pero e fair trade ta kai bou bo i Setar kai bou bo. Ken Nos grandi lo bisa nos, Kachó ta kome kachó. Mi ke mira Rolly Santiago, mi ke mira Aruba Fair Trade pone Seter bou preshon, duna nan un multa hiba nan korte. Mi ke mira. Mi ke mira nan hasié ku web. Mi ke mira Fair Trade aktua kontra Elmar pasobra koriente ta bai anto kompanianan ta sufri daño den nan entrada. Mi ke mira. Pero bo no ta bai hasié. Pero bo ke bai hasié ku bintikuater ora si. Bo ke bai hasié ku Do It Center si. Aah! Anteori e ta bira un dode mus, nos ta yam'é na hulandes. Un kampion sin korona. Pero nos a invitá awe den studio Frans Ponson. Frans Ponson ta doño, propietario di Do It Center, pero e ta awe komo Komersiantenan Uní, ku ta e organisashon di komersiantenan miembro, afiliá serka nan, i ku, manera nos a bisa kaba, esaki no ta un belang di Frans, esaki ta belang di Cuba. Pero e komo president tin ku sali i defendé su miembronan i mi a komprendé señor Ponson despues di djabièrnè ku bo a papia den un perskonferensi awe bo tin hopi mas informashon i i facts i echonan di komersio di bo miembronan ku a aserká bo i ta parse ku e situashon ta un tiki mas pió di loke abo a deskribí djabièrnè. Bon tarde. Sí, ta asina ku mi ta kere pueblo lo wak e video ku nos a saka atrobe manera bo a menshoné ta preokupashonnan di nos miembronan. Den nos seno di komersiantenan nos tin hopi miembro komersiantenan den e mundu di IT, programming, development di app, anto nan a trese e preokupashon di nan dilanti ora Setar a kumpra ITP. Anto ya, nos mester hasi onderzoek pa pa make sure kon e koki ta. Anto den nos onderzoek ku nos a bai bin, kada bes e kos bira mas grandi, mas grandi, te ku nos haña mas informashon ku nos a pensa ku e koki ta hopi, hopi alarmante. Anto nos a bin dilanti. No nos nos tin di bisa ku ku Geoffrey Wever a bin ku Aruba Fair Trade Authority ku nos ta pensa ku ta algu hopi bon pa e konsumidor i nos a bisa esei tambe, nos no ta kontra nan, pero mi mi ke djis lesa un ko ya ku nos ta den den lei europeo, e competition law na Europa kiko ta bisa? Strict rules on state aid to prevent government subsidies from distorting competition. Any state aid must be notified to the European Commission and can be prohibited if it distorts competition. Ultimo, competition law prohibits any competitive agreements and the abuse of dominant market position. This applies to all, including state-owned enterprises, incluyendo companianan manera Setar. Ta manera pa bisa, informacionnan ta ta yega cerca nos. Ta hopi interesante y esey mi mi bai splica pa pueblo comprende ki peliger e con aki ta pa nos den futuro. Tin un ley cu awor a pasa cu mi tin den mi man agenanan na 2014 ke men esey ta otro gobierno, comerciante uni no ta worry ki gobierno tin, nos tin otro preocupacionnan. Na 2014 un ley awor a pasa unda ta bisa af te zien van het houden van een openbare en een onderhandse aanbesteding voor het afnemen van telecomdiensten ten behoeve van de ministeries van het land een een overeenkomst ter zake aan te gaan met Setar. Inachting 2014. Ma highlight akinan. Tur minister a firmele y e tristo awe ta cu den e documento aki yun caminda ta bisa ki dia ta caba. Ke men nos prome pregunta na gobierno ta kinan bo ta bisa cu gobierno mester traha cu Setar so. O nos mester cora kico Setar ta. Setar ta un compania cu full comercio y pueblo di Aruba a paga su belasting. Miyones a drenta den y gobierno a lanta full Aruba ondergronds kabel nan a lanta Setar. Bien ko ku nan a hasi e tempu ei ta ta di gobièrnu gobièrnu. Pero awor ki gobièrnunan ta bira sabí, ke nos a hasi? Nos a buta un NV su tras i bisa no, e no di gobièrnu mas. Pasobra nos a buta un NV ke awor ki e ta un sektor privá. Pero balanta un kompania ku miyones i miyones florin di e pueblo, anto bo a buta un NV i awor ki ministernan ta bisa no, pero anos tin nada mas djaber. Mensen, no ta Frans ta bisa, oke? Mi no mester mustra ni prueba niun hende den pueblo di Aruba con e minister y directeurnan ki ta worde baha. Añas te gobiernonan mes ta stipula esey. No e gobierno ki, gobierno anterior, tur gobierno si nan no gusta e directeur kico nan ta haci? Nan ta baha e directeur. Con bo ke bisa awe cu nos no ta hinca nos mes den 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 gobierno? Nos a kita directeur di web, nos a kita di Elmar, esey ta ta. E manera ku semper nos a operá na Aruba. Bo tin un dokumento ku ta bisa nos por traha ku Setar so. Kon un miembro di Komersiante Uní a spar su plaka? E gai ta un genius den computer. Tin barios di nan. Nan a lanta nan kompania di IT pa traha app i awoki bo ta bai bisa ku ah nos ta ni bai destaho públiko so nos ta gewoon i voral awoki ku Setar kumpra ITP Caribbean. Mi ke men, e ta mas duidelijk, e gainan ke ta bisa Frans, kon mi ta bai kompetí ku nan rason. Klaro ku gobièrnu ta bai usa su mesun kompanianan Maske nos a bin ku Aruba Fair Trade, ku ta un bon ko, pero e ta unfair un kompania asina grandi ku awor a lanta ku plaka di pueblo, awor bo ta pone un NV su tras i awor ki ta drenta merkado i nos ta bisa ku e ta privá, kumpra tur e kompanianan lokal awor ki, kompetí ku e komersio ku ta stroga palanta. Anto un banda nos ke bisa, ah nos ke promové komersiantenan bin dilanti, pero nos ta laga un kompania grandi asina ki destruí tur e merkado. E ta Inlógiko, inlógiko pa nos pensa algo asina i i atrobe la mi butele pa pueblo kompartí koki bon. M'a bisa den mi video 24 ora ta un kompania privá. Setar ta doño di Telearuba, e ta doño di cable, ban bisa mañan e tira un oferta grandi aki nan na 24 ora nan kumpra 24 ora, ok. Otro aña tin elekshon. Pa pueblo komprendé koki bon. Otro aña tin elekshon, a bin un partido nobo, e partido ta diktador, algo ful otro. Pero Aruba ta kansá di e gobièrnu bieu, nos a kere den nan, nos a bota nan. Ora nan a drenta gobièrnu, ok, imagina bo, nan a drenta gobièrnu, nan ta shen por sento doño di tur kos. E minister ei su kabes no ta shen shen, pero awor el a drenta ke nos a dun'el e poder. E minister ei. Ta sali bisa desde awe ku ami ta minister, Telearuba, cable, seit, niun hende 24 ora no por pasa nada di mep, di avp, di un otro ku no ta su partido. E por pasobra e ta 100% doño. E koki ta algu hopi peligroso. Uniko manera bo por hasi e koki ta si Setar ta 100% doño di gobièrnu manera ta awe. Un manera pa nos kibra e koki. Ta si Seitar bende su share 51% ku e pueblo di Aruba. Si Seitar bende 51% ku e pueblo di Aruba, ke men komersiante, e pueblo esunnan ku ke inverti den Seitar, yori gobièrnu tin un voting right den Seitar, pero e no por manda bisa Seitar kiko pa hasi. Wak, nos sa masha bon di praktijk, kalke minister yama su, mi ta wòrdu si e ta web, Elmar, Seitar, e bis'el, ey mi ke pa bo sponsor tal kompania, kua direktor ta bai bis'el e no? Ban ta serio, kua ta bai bis'el e no? No sa den pasado kaba, e e no nan tin ku hasi loke minister si no nos ta kit'é bo ta mi brother i bai aden. Mañan bo tin e software company mas grandi di Aruba, mahina bo ku e e e e e president di Aruba ta loko, e ta bai bisa e ITP e ta bai handle e e e komo ta bisa e botonan den software. Antes ta bisa, bo ta su director, bisa, ey, kòrda make sure pa mi gana next time. Mi ke mira, e ta algo loko ku mi ta papiando, pero e ta, nos tin ku zòrg pa e kos ki no pasa. Kon nan no ta pasa? Zòrg pa gobièrnu no ta 100% doño di e kompanianan aki. Awor ki tin di nan, bo mester. Pero ya Telearuba ta pasa solamente kon di gobièrnu, nan ta dirigí Telearuba. Bijvoorbeeld. Bo mira tur anochi. Wak, e e kone ta algo hopi preokupante i i i p'esei mi ta kere nos ta aki pa laga pueblo komprende kiko nos ta papiando. Si bo haña un gai maña minister, e ta bai bisa ku nada no ta pasa di niun otro gobièrnu. E tin e poder ei. Awor ki por ta nos por bah'é next time, pero imagina ku e ta bisa ITP handle e e e e e e e e voting. E ta algo preokupante. Wak, nos no por, wak, ku polis tin ku keda 100% bo e gobièrnu, duidelijk. Duana, duidelijk, nos tin ku invertí. Esei ta entrada di Aruba. Tin konan mester keda den man di gobièrnu, pero tin konan mensen no por. Ba kabi menshoná e pakete di Setar. Mensen, m'a trese prueba awe pa boso. Esaki ta mi kas. Oké? Na mi kas, mi internet ta 109 florin. Mi internet ta 109 florin. Pero si awe mi bai kibr'é, pasobra Geoffrey bin ku Aruba Fair Trade, nan no mag i hasi kos esei mas. Ariba screen aki nan, bo bai riba internet awe, esaki ta prijs di mi kas, 109 florin. Wak e bo ta aki nan, 109 florin pa internet. So, sin cable. Sin cable. Awor e ta di un pakete. 109 florin, televishon 89 florin te para einan. Si ami bai mañan bisa nan mi no kier televishon mas, mi ke keda ku e 109 di internet, Mi ke boso busta ariba website di Setar awo ki mi a kabi screenshot e teki. E ta 140 forin. Ke me manera pa bisa ke manera mi ke kibra e pakete awo ke nan balante prijs. Boso por hasi loke boso kier pasobra manera pa bisa boso tin internet na Aruba. E Awo ke nan bisa ku loke mi a bisa no ta berdad pasobra nan a kita e e nan a koppel e los. Pasobra antes cable ku ku internet ta mara. Awo ke bin fair trade. Geoffrey a obligá nan pa lòs e. Pero kiko nan a hasi? Nan a kohe e preis di internet di shen nuebe a ser 139. I ta esei ta e preis ku ta ta ke cable ke ben nan nèk bo. Riba papel bèrdat e ta separá, pero e suma ku bo ta paga. a keda práktikamente meskos. Korekto. I i esei ta e kono ke men maybe ban bandona Geoffrey benefit of the doubt el a wak kono ku no por. Por ta e no ta bai bringa e gobièrnu, ta lo bin ku Aruba Fair Trade. Ke men ban duna e benefit of the doubt, pero ora nos trese preokupashon aki, ban spera tambe ku e bai i atendé i zòrg pa e kon aki no pasa. Den e video ku Komersiante Uní ta saka ta duna voorbeeld di kon ku nos ta preokupá, pasobra si Setar ta kuminsá kumpra full Aruba, mañan Elmar ta bai kuminsá kumpra full Aruba. Nos ta bisa esei den un voorbeeld. Nos minister ta sali bisa ban regala ban haci Elmar banco pa regala e pueblo solar. Mi mi kier duna djis un splicacion con nan ta destrosa e mundo aki of Aruba. Bo tin un bon na bo cas di recibo. Nan ta bay bisa bo Frans bo sa kico ami ke solar mi ta na bo 10,000 florin pa instala solar. Mi coriente awe ta 800 florin el a baha na 400 florin, pero e 400 florin ei ku el a baha, mi ta but'el kontra di 10,000 florin ku mi a finansiá bo. Ba bira banko, ba finansiá mi, ba instal'é, ba rul, ba sera tur negoshi di un dia pa otro na Aruba di di solar. E e konan ki wak nos no por ni menshoná nan, e no por, no por, no por, no por. Awoki lami lami. Pensa loke mi ta kere Minister Glenbrook ku un bon kurason ke men, la mi pensa asina pasobra esei mi no por pensa pasobra la mi la mi klarifiká pa pueblo di bia si Elmar tin asina hopi plaka pa finansiá Aruba regalá nan solar sei ke men ku tin miyones den kaha yo nos por bai preis di koriente pa e pueblo pasobra sei ke men ku en bes nos tin un preis fair pa pasobra ta bo so pa hasie nos ta bai generá plaka pa drenta negoshi den komersio e koki no por ke men loke. Si nos ke diskutí e kon aki, loke ami ta pensa ku mester ta, bo ta bai den komersio, bo ta kohe tur e kompanianan ku ta bende solar awe, laga er mar keurnan ku e ekiponan ku tin ta apto pa pega riba e grid di Aruba, anto gobièrnu ta bisa, si bo usa un di e kompanianan aki, nos ta bai na bo un deal, 20% nos ta na bo mihó preis na el mar, òf nos ta supsidiá bo un tiki, resto banko ta hasi. Pero nos no por bisa el mar bai hasi i kibra komersio di Aruba. Mi ke men e konan ki ta birando topikonan in in inapsetabel. M'a menshoná di Starlink. Nan ta bisa ku no ta bèrdat. Ma laga yama DTZW. Bo no mag bin ku un dish di Starlink Aruba. Anto ban bèk temponan ya ora kabel no ta di di Setar. Tur hende ta pega dish di dish network na Aruba. Pero en ta competencia di gobierno. Nos a laga e dish nan drenta, nos tur ta tin dish network, pero awoki ta Setar e dish cu bin awo ta bay cu e internet cu ta competi cu gobierno. Awo si no mag. Nos tin cu bay busca un vergunning, scat di placa y un hende no por haciele. Ke men, nos ta buta reglanan tambe cu nos sa cu ta undoable. Ke men, wak, atrobe, mi, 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 mi ke pensa cu Aruba Fair Trade ta algo hopi bon y mi ta kere den. E pregunta ta si nan ta bai handle ku e departamentonan di gobièrnu. I esei ta un pregunta fair ku nos a hasi. Tin hopi konan ku ta hopi preokupante i mi ta kere mirando ku awe nos tin den nos man un kontrakt ku gobièrnu a firma di eksklusividat na 2014 i no tin un datum di terminá. Ami ta kere nos tin ku puntra minister si el a terminá, please mustra nos i ku nan no por hasi kon aki. Bo no por sigui kumpra kompanianan. Ku plaka ku a lanta setar miyones di e meun pueblo, kompetí ku e meun pueblo awoki den komersio. E djis no por. Kono ke no por? Awor na momento ku Elmar a anunsiá ku, pasobra awoki ta Glenbert Croes a anunsiá ku Elmar lo mester bai finansiá, bira manda un banko, finansiá solar panel. Siman pasá si ku mi nos a tin un invitado di solar panel aki den, un meneer ku tin su negoshi di solar panel. Obviamente Elmar ke sa kefe negoshi. Pero poko di poko lunanan pasá Elmar a anunsiá ku el a yega un deal ku gobièrnu pa pone kámara di seguridat riba pal i lus. Bo a fòlg'e? Mi no ègt fòlg'e, mi a tende di dje, pero mi a imaginá bo kon preokupante kon e ta bira. Ke men, kòrda bon, bo bo ta bai rul manera den IT, app. Kòrda bon, nan a haña app di di no ta den destaho públiko. Awor ke bo ta bai den kámara. Seitar a gana kámara den den airport, miyones di florin. Yori mañan bo ta bay cuminsa awo por cora bon ami ta comparti Elmar pasobra si Cedar ta hacié Elmar ta bisa gobierno si Cedar ta hacié tambe por ken yori e ta bay bira algo absurdo y mañan. Ku Elmar bin ku algu, e traha of no traha, bin un kompania bon hasi el, kiko Elmar ta bisa? Mi ta kumpra el, pasobra e ta bai rul kamara riba tur pa lus na Aruba. No, nos ta kuminsá desviá. Wak, si e ta di gobièrnu, bo tin duna pueblo un mihó preis. Pasobra ta boso ta hasi, aboso por buta koriente, Elmar por buta na Aruba. Sin bisa ku nos tin problema ku nike. En bes bo waste bo tempu ku plaka, ku energia pa pa fix e problemanan aki, nos ta bai drenta den loke komersio ta hasi. Wak, e koki e no por. Anto si nos tin tur e plaka ei pa invertí, Ban baha e prijs pa e pueblo ndo. E koki no por, bo no tin e plaka. Magina bo ku den Komersiante Unido bin un miembro wou ta bisa, ey, ami tambe ke hasi RWZT na Aruba. E tin ku kohe su plaka, paga belasting, paga tur e konan di e trahadónan, pero RWZT ta kohe plaka di full pueblo, so ta den plaka di belasting di nos tur e ta lant'é, e gai ta imposibel pa kompetí kuné. Kon bo ta bai kompetí Unda bo ta kohe plaka di ful e pueblo kompetí ku e gai soso. E e djis no ta lógiko, nos no por hasi kon aki. Awe tin un presentashon di Aruba Fair Trade Authority, mi lo bai enanan i mi ta spera di tende ku nan tin e poder i ku nan ta bai aktua ariba kon nan asina. Pasobra si esei no ta asina, yora ta bira mas preokupante. Bai a chèns papia ku e minister? No, mi no papia ku e minister ainda. Mi lo, mi ta sigur ku nos lo papia ku otro. Pronto, mi ke men awe e prome ko ta e e e presidente, mi ta kere director di Aruba Fair Trade lo duna un presentacion, ke men einan mi lo bai haci tur e preguntanan aki, anto depende kiko e bisa mi ta kere nos lo bai na minister, wak minister mi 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 ke pensa ku e mes a wak yen kos ku no ta kuadra ke el a bin ku Aruba Fair Trade i e ta usa nan pa e poder pa haci cambionan. Laat mi pensa asina, pero nos mester ta fair si ku nos tin ku tackle e departamentonan di di gobierno. Prome ku nos ke subi kaya pasobra gobièrnu mes ta hasiendo hopi ko unfair ku e komersiante. Ke men e kon aki no ta lógiko den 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 ningun den ningun sentido. Aparentemente no ta nada nobo, ex minister Michelle Hooyboer Winklaar a bin ku fair trade e tempu i ATIA tabata kontra i ser, Economische Raad, ser, a duna negatief advies. Awor di karambola e kos ta bin bek dor di landspakket. Ke men no ta ni Geoffrey a inventa fair trade. El a bin di Hulanda ku kaminda ku esaki ta normal, ku evita koppelbazen etcetera, evita ku tin kompetensia inhusto, pero ta algu ku den pasado Aruba no tabata kapas pa bin kuné pa motibu ku ser den kual tin komersiante, sindikato tur a bring'é. E tempu i ATIA tabata kontra di Aruba Fair Trade, pa bo tin un bista. Nos ta mester a lanta mas trempan, ruman. Sí, atrobe, no nos ta un nobo i atrobe e preokupante mi tin di bisa ta ku e miembronan ki tin hopi miedu. Di un miembro i mi ta buta mi kara ami pa kima mi mes manera pa bisa no ta un pelea di mi, pero komersiantenan di miedu sali bin dilanti i loke mi a menshoná den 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 Europese Union ke kone ke no mag ta pesey KPN mester a bende su shares. KPN no por ta kompetí ku tur e kompanianan. KPN tambe kuminsá kompetí ku kompania awe e no ta nan no ta yun doño mas. Ke men e kone ki nos tin ku wak ariba dje ta preguntanan klave ku nos tin awe na Aruba Fair Trade pa nos wak kon e kone ki ta bai sigui desaroyá na Aruba. Pasobra mañan atrobe ku e plaka di di pueblo bo por kumpra bo por kumpra ful Aruba i kompetí ku tur hende pero En e e just no ta fair y nos tin cu atende ke koki mi ta kere hopi rapido. Di tur bo temanan cu bo a atende, esaki ta un cu baña hopi reaccion di bo miembronan? Hopi reaccion di miembronan. Hopi miembro atrobe ta tin miedo, bo mester nan ta mesh mi, mi ta bisa wak, atrobe tur miembro lo ke pa bo sali grita, pero atrobe nos no ta asina, nos tin cu investiga e koki bon y esaki a trece hopi preocupacion di e miembronan pasobra kòr bon, mi mi ta menciona ITP pasobra asina ta companianan cu a sali publico cu a wòrdu cumpra, pero Setar ta. Ta negoshando ku yen otro kompania pa kumpra ku atrobe e no por. E no por, e no sin miedo di esaki pasobra yora ei atrobe bo no tin kaminda di bai. Mi ta bisa si ora abo ta hiba un outo mekaniko si e ta yen bo ta bai na otro pero na Setar bo no tin. Ke men nos tin ku hinka nos tempu den Setar. Si ami ke un lia mi haña e lihé en bes di bai drenta shen merkado anto por ta bo no ta atendé yun komo debe ser. Minister a bisa ku Digicel mag bin. Ami no por discuti riba esei, so mi no tin, pero mi por kere como gobierno si bo por buta e reglanan asina dificil cu nan no por cumpli. Mi ke men gobierno ta buta e reglanan pa comercio, pero bo mes ke dumei den e comercio. Ke men abo ta empire, abo ta e referee, pero bo tambe ta dumei den e wega. Ke abo ta set e spelregels, gobierno ta set e spelregels pa comercio. Abo ke stipula e prijs den comercio y despues bo ke competi contra comercio. Pero bon, mi a haña yen mas informacion cu mi no ta ni mencionando. Den gasolin, den mundu di RDA, tiki tiki nos a bai bin dilanti, pero e konan ki no por, no por ta asina. ku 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 bo ta kompetí, abo ta stipulá e reglanan i abo ta dumei den e oferta. I i atrobe mi ke pa hopi lihé gobièrnu kontestá e lei aki ku nan tin firmá, ku tur minister a firma, ku no tin desaho públiko e mester ta ku Setar. Ke men esaki no tin un sali kontestá di bia no, nos a kit'el e par di aña pasá pero nos tin wak e dokumento ku bèrdat nan a kit'é. Pasobra den e dokumento ku nos tin kinanan nos tin e bewijs ku nan a firm'el i nos no tin niun kaminda unda ki dia el a kaduká. Ta Frans Bronson e ta presidente di Comerciantenan Uní Aruba, cua, y el a bin expresa su preocupacionnan relaciona cu un loke nan ta considera un competencia inhusto y e ta boga pa bin claridad di parti di gobierno, doño di Setar y tambe esun cu a bin cu e Aruba Fair Trade, aunke ta algo cu ta Hulanda a bin cune, pasobra Aruba mes no tabata kier a bin cune, pasobra ken ta atia? Setar. Bo ta como ni mene ora i ku a pega, ken ta ser? Gobierno. Ke men tur kaminda ku tin interes e koki ta bini padilanti, siendo ku na mi parecer i mi por ta fout, gobierno ta mirando e koki robes. Pasobra si bo ke proteha Setar, pero si bo habri merkado i Digicel di kompeti ku Setar, Keremi, kiko nos a mira na aña diesnuebe na 2000 2003, ora ku a abri merkado pa Digicel? Te Minero di Berg a bira loko. El a bisa, No, tur plaka ta bai Jamaica, Seita ta bai sera, Seita ta bai malo. Kiko a pasa na Aruba? E merkado di telekomunikashon a amplia. Seita a bira mas grandi di loke ta ta. Digicel a krese na Aruba bira grandi i e pueblo a bai dilanti. So, nos ta lubida ku nos ta paga un florin pa un minüt di yamada lokal via telefon selular. Nos a lubida tur esei kaba. Awendia bo ta yama via data, bo no ta ni paga pa yama mas. Awendia bo tin hendenan ku bo ta kere tin bon salario, no no no, yama mi via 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 app, pasobra nan ta ni usa e liña. Ke men mira kon e ko a desaroyá i e ta bai sigui desaroyá. Osea bo ta parti di e desaroyo aki òf bo ta bai limitá bo mes anto bo ta kera parti di e problema. Pero mundu ta bai laga bo. Esei ta lokual nos a ripará. Nos a keda lèpi na Aruba aki, mundu ta bira pap! Bai laga nos. I si nos tin ku catch up ku mundu, kaminda ku nos por ta promé ku tur hende. A bira un or mas 55 minüt. Mientrastanto Maritza ta pendiente di nos i nan segun mi tin un desaroyo tumando lugar na korte di promé instansia einan. Djis aki rato, djis aki rato bo ta bai tende mas for di Maritza, kaminda ku e kaso di avestruz awe a pidi kastigo un biaha mas. Ministerio Públiko a pidi kastigo. Awor aki ta keda Na e tres huesnan pa disidí si nan ta bai di akuerdo ku loke Ministerio Públiko ta pidiendo kontra esnan ku sea nan a apelá kontra Ministerio Públiko òf kontra e sentensia ku tin awor òf kont òf Ministerio Públiko kontra e desishon di hues bia pasá e sentensia di hues ku ambos banda ta tin apelashon. Anto aki rato lo bo tende Kon a bai i Maritza ta pendiente for di korte kami no move mes djei. Keda bo ei pa bo tende kiko ta pasando den korte ku kaso avestruz kaminda awe Ministerio Publiko a pidi su kastigo i nos tin entrevista nos ta pendiente ya kaba e e bosero di Ministerio Publiko den e kaso aki e fiskal di prensa Patrick van der Biezen lo bai ta kla i nan pará pa duna informashon na e komunidat di Aruba huntu ku nos kolega Maritza Maduro ku ta e eksperto di korte. Pero dje seki rato no move pasobra nan ta kla kaba den solo pará, nan a hala un tiki esaki den fresko pendiente nos i aki rato lo bo tende tur kos ku ta pasando. No move mes. Pasobra na momento ku nos kaba ku e dos informashon kinan, nos lo drenta for di Korte di Hustisia ku nos kolega Maritza Maduro. Shona, mi kier a bisa bo ku Ecoson ta kòrda bo ku bo tin ku probechá luna di mei bai buska bo Panelnan solar, ruman. Nan tin un ganga awor aki, un pakete kompleto, kompleto ku ta kosta 18495 florin. Tur kos instalá, inkluí e tur loke ta keuring di DTI ke men ta un preis. Bo ta haya tur kos. Un solo preis bo ta haya tur, tur, tur kos kla instalá. Bai seka nan, tuma kontakto ku nan awe mes. Tuma kontakto ku nan awe mes pa nan bin kuminsá yuda bo i sinta ku bo, splika bo. Nan number di telefon ta 699 37 70, 699 37 70 i kla bo ta. Esei no lubida. Tambe mi kier a corda bo mesora, mi kier a corda bo mesora ariba, mi kier a corda bo ariba loke ta e peleanan cu ta bay tin diesocho, diesnuebe, binti y bintiun di juni. Esaki ta bay ta e competencia di World Cup Sports Contact MMA. E ta den Centro Deportivo Betico Croes. E ta bai ta kuater dia, diesocho, diesnuebe, binti i bintiun di yüni, na Centro Deportivo Betico Croes di ocho or di mainta pa ocho or di anochi. I dia bintidos di yüni, marka e fecha aki pa mi, ku ta bai tin un bokseo profeshonal ku dies pelea den Harbor Arena. Ta bai tin un pelea pa título Panamericano y e main event lo ta pa e título mundial entre un americano contra un argentino. Lo tin boxdor local tambe riba e fight card. Ke men ya bo sa cu ta bai tin cos grandi na Aruba y ta wordo organisa pa Global Boxing Federation cu base na Europa hunto cu Racha di Boxeo Aruba. Cuminsa prepara pasobra e ticketnan a sali caba y lo bo bisa bo mañan unda exactamente bo ta haya bo ticket. Shawna bo ke bay pasa un vakansi dushi na Bogota, bon organisa y cu transporte, nan ta take care di bo etc. Awel ta bo chance. Tuma WhatsApp nan, kumsa WhatsApp nan na seis nuebe nuebe, sero nuebe setenta òf sinku nuebe dos, sinkuenta seis nuebe. Join nos pa e dies pueblonan pafó di Bogotá na Colombia, diesun di yüli pa diesocho di yüli. Akinan bo ta haya bo bus pa hiba bo tur kaminda, ambiente, hende pa guia bo. Nan ta pidi tur hende ku por kana fásil pa partisipá den e tur aki. Nan tin bus ultra moderno ku airco, muzik, USB chargers, un kos kompleto. Ku Wingo bo ta bai, e ta inkluí pasashi, desayuno, e dies turnan òf atrakshon, transporte, hòtèl shete anochi, welcome party i hopi sorpresa mas. Ke men wak pa abo join e trip aki. Tambe Smart System Security ta e lugá kaminda bo por kumpra bo alarma i bo kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 i kòrda riba Medical. Esaki ta un sistema kaminda nan ta pone un bord pa bo ku kamera instalá i ku un boton spesial remote pa bo primi na momento di un emergensia. E tin tambe su smoke detector, tur esaki. Smart System Security tine pa bo, 588 4259. Island Finance, si abo ta buskando. Si abo ta buskando un loan, anto bo mester 30 mil eldo, anto máksimo ku nan por duna bo ta 30 mil florin ku Island Finance. Bai na un di nan branchnan, anto buska un loan, kumpra loke bo mester, lanta bo negoshi i naturalmente paga poko poko e loan ku bo a haya pa habri bo negoshi. Tambe mi kier a bisa bo ku mi kier a korda bo mesora Ariba, mi kier recorda bo ariba loke ta e e Gloria. Pasobra na Gloria nan tin peliculanan nobo cu mi ta mañan mi ta bay anuncia bo cu nan a haya peliculanan nobo atrobe pa bo sinta rustig wak bo pelicula na Gloria. Na IMAX, etc. Tambe bo por sinta na Gloria, saborea bo cuminda na PF Chang, na Olive Garden, bay Starbucks bay mainta, sinta eynan mes, haci bo trabou, tin wifi, tin mesa, haci bo meetingnan eynan y saborea bo coffee cu bo desayuno. Nan tin Lettuce Eat, nan tin tambe Pizza Pizza, nan tin ice cream, nan tin Stay and Play, nan tin pa bo. Gloria Market tambe ku ta warda bo ku kosnan di kalidat, un supermarket ku kosnan di kalidat. Bin bishita nos aya na Gloria. Ban join na Gloria. Nan tin awor un sports bar tambe. Mane bo drenta kamin e style di Cesar nan aki eiden mes. Dal bo serbes i gosa di e pantayanan, e tur sports bar nan ta warda bo. Bai bishita Gloria i pasa ratonan hopi hopi dushi. Oxi Plus. Oxi Plus kier a bisa bo ku awor aki bo ta bai Botica Maria, Botica Maria. i tambe Botica Botica Maria i tambe Botica Cero Preto. Botica Maria i Botica Cero Preto na San Nicolas i Botica Maria na Santa Cruz. Anto bo ta haya bo Oxi Plus. Oxi Plus ku extra sample. Probecha di e ganga aki, e ganga di Oxi Plus. Kumpra bo Oxi Plus, haya extra sample kumprando na Botica Maria i Botica Cero Preto. Probecha di e ganganan aki ku Oxi Plus ta pone pa e pueblo di Aruba. Shornan tambe rato mi kier a bisa bo ku Kooiman ta warda bo ku tur material di konstrukshon fo'i mainta shetor bo ta drenta nan drive thru, kumpra tur e palonan ku bo mester i sali bai traha i e materialnan ku bo mester. Bishita Kooiman si bo ke arma un baño nobo, nan tin tur e muestranan di kualke baño nobo pa bo eskohe un di nan i asina hasi e kambionan i traha un baño nobo na bo kas. Bo casa den construccion, bay busca tur loke bo mester aya na Kooiman. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Caba cu tur insecto indesea. E spuit special pa core cu tur fruminga for di bo matanan pa nan no caba cu bo matanan tambe bo ta haya na Primito Pest Control na Dakota pariba di Nagico y Subway na Dakota. E restaurantnan di Wine and Dine t'ei pa bo awe tambe. Bin pasa na Ke Pasa, pasa na Surfside Beach Bar, pasa tambe na Café de Plaza of Bandi Hotel, Fishes and More ta warda riba bo. Tambe, ademas di Fishes and More, bo ta haya tambe Salt and Pepper ku tin bo desayuno, bo lunch i bo dinner. Of bai mas pabou na Mumba, su desayuno i su lunch i tambe dinner ku ambiente. Of tambe pasa bishita Hadicurari, tambe tin un bon kuminda, tremendo desayuno, lunch i dinner ku ta warda riba bo aya na e restaurantnan di Wine and Dine. Dental Solution, e luga perfecto pa bo cuida bo dentadura, pa nan yena bo djente pa bo, haci bo djentenan limpi y hopi cos mas. Nan ta un dentista, un clinica dental cu bo por depende di dje. Pone implante, si bo djente kibra, ta traha djente nobo, keda mescos cu un djente di berdad pega den bo boca, bo no tin problema. Nan ta profesionalnan, yama nan awe 585 32 55. No laga bo dentadura stroba bo di smile. Bai na na Dental Solution pa nan yuda bo. Airtec tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku Airtec ta kaminda bo por kumpra bo airco nobo anto na prijsnan spesial. Bai bishita Airtec. E ta keda na Curiestraat 2, 583 9944. Kumpra bo airco na prijsnan spesial ku nan tin pa bo na Airtec. Apex ta keda na Barcadera, tende? Apex ta keda na Barcadera, cement fresco empaketá na Aruba. Nan tin klinkers, nan tin pavers, nan tin santo, nan tin blòki i nan mes ta deliver e pa bo tambe na Apex, via Apex. Post Aruba NV. Si abo tin un kompania, bo ta buskando un servisio di kurir òf un servisio di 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 bode, awèl tuma kontakto ku Post Aruba NV. Nan tin e servisio korporativo pa bo kompania. Post Aruba NV, 592 0804. I e restaurantnan di e restaurant Blossoms tambe ta warda bo awe na South Beach pa bo bin kome dushi kuminda. Nan tin tremendo kuminda ku asta e mesa di tempeyaki kushiná bo dilanti den un ambiente hopi dushi i kome hopi dushi mes. Prepará bo lobster, prepará bo kabaron, prepará bo galiña, bo steak ku un mix di aros sabroso ku nan tin pa bo. Reservá awe, sinku djatardi nan ta habri, 586 3388. Un seisinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seisinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur e informacion t'ey y esey ta danki na un seisinku su servicio. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, tene cuenta cu bañan awa ta bay cay. Djaranson tambe nan ta sperando un mal tempo. Nan a anuncia e caba. Na Merca nan ta mira e mal tempo. Na Aruba ainda nan no anuncia nada. Ke men si bo haya algo mañan e no ta un sorpresa. Ba scucha den Enfoke. Ta danki nos ta volg. Danki cu nos ta volg. E weather channelnan internacional pa nos sa cu tin un mal tempo na caminda. i ku awasero pisá. Pasobra na Aruba e hòmber probablemente ta burachi sintá den e restaurant na Paradijs apabou ayá. Pero e dak di bo por wòrdu drechá, e liknan por wòrdu drechá i esei ta danki na A to Z. 741 48 dies, 741 48 dies. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move bo container di un lugar pa otro, pa yuda bo rosa tereno, basha edificio abou cu nan ekiponan pisa. Tuma contacto awe cu Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba, Esaki ta e cas di e stoelnan di sit on this. E stoelnan di oficina cu bo por sinta oranan largo y sin cu bo lomba ta wordo afecta. Esey ta Office Systems. Nan tin tambe tur material pa oficina. Pasa na Frankrijkstraat, nos personal amabel ta kla pa yuda bo. Si bo abo ke tin bo auto, bo vehiculo bon sigura, bo propiedad bon sigura, bo tin ku segu, bo ke un seguro di bida, bo ke un seguro di entiero, tuma contacto awe ku Nagico. Nan ta kla pa yuda bo, pa atende ku bo. Esey ta Nagico. Tambe Kòrda riba CarQuest, kaminda ku abo por kumpra tur loke bo mester pa service bo outo, bo wiper, pito, bombiyo, kosnan pa laba bo outo i hopi kos mas ta optenibel na CarQuest. Bishita nos, nos ta warda ariba abo awe na CarQuest pa asina bo outo tambe kore kontento riba kaya. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket pa bo auto, bo ticket pa bo bai biaha, ticket pa bo bai biaha. Bo mester biaha, bo ke tin un dushi vakansi, bo ke un personal atento pa yuda bo, bai Fast Ticket and Branch. Bo ta haya Maria Jose sinta ta warda bo huntu ku su kolega pa bende bo un ticket pa bo bai bo biahe felis i kontento. 583 53 53 ta e number di telefon. Ecogas Tin bo bòter di gas. Si abo ta buskando bòter di gas, bo ta biba pariba di brùg, nan tin nan bòter di gas ei mes patras di èks planta di refresko, e bòter chikito. Si bo ta buskando e bòter di gas pa bou di brùg, na Tanki Flip nos tin un lugá tambe ku nos ta bende i duna servisio. Pasa drive-thru, paga na bentana. Nan ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo pa bo bai kuné. Esei ta servisio di Ecogas. I kampion ku tin bo piská pa bo, nan tin bo djampou, djampou fresko. Nan tin pa bo bo mulato, mochi di mulato i mochi di tuna. Bai kampion bai buska bo piská awe, pasobra nan ta warda ariba abo. No move, pasobra na momento ku nos bin bek, nos tin informashon for di korte ariba kaso Avestruz i e kantidat di kastigo ku ya kaba fiskal a bolbe pidi kontra e akusadonan ku a apelá, tantu nan komo Ministerio Públiko ku tambe a apelá. Falta sentensia ainda. Tres huesnan ta atendiendo, defensa a kuminsá kaba di parti di e abogadonan di esnan ku ta wòrdu akusá den Avestruz i e sentensia mester bai kai. Esei nos ta warda tambe mi ta kere den dianan ku ta bin. Pero mientras tanto ya fiskal, Ministerio Públiko a pidi kastigo pa esnan envolví. Djis aki rato bo ta hay'é. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aruba, Den luna di juli, vakansi grandi, Expiritours hunto cu Facilito ta hiba bo Colombia. Sí, bishita varios ciudad pafó di Bogotá pa asina disfruta di naturalesa y tambe aventura, bishitando entre otro Guatavita, Ráquira, Tabio, Teño, Tequendama, Villa de Leyva, Zipaquirá y hopi mas. Lo tin diferente actividad cu transporte inclui, desayuno inclui y diferente evento, entre otro un welcome party cu DJ, un closing party cu DJ y hopi mas. E fechanan exacto lo ta djaweps 11 di juli pa djaweps 18 di juli. Nos lo ta bulando buelo directo pa Bogotá y cu transporte lo move pa e diferente ciudadnan. E estadia lo ta comparti den dos ciudad, tanto un hotel campestre den Guatavita y tambe un hotel moderno den Chía. Tuma contacto cu Expiritours pa mas informacion pa asina bo tambe ta parti di e tremendo trip aki pa Colombia. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Koiman. Together we'll get the job done. Koiman. There's always something to do. Luna di locura, ban cas cu ne, Lotto cinco mi ta bay gane. Cumpra dos set di number haña un loco gratis. Luna ki ta loco loco, cu Lotto cinco poco a bo ganele. Loco loco, ay cu ticket gratis bo por hañele. Ay ta luna di locura, Lotto cinco, cumpra dos haña un gratis. Cu Lotto cinco, ban pura. E luna aki, loco loco nos ta gane. Ai ta luna di locura, cu Lotto cinco. Pa mas informacion bishita nos pagina social. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Ta un bendicion pa yega un edad mas avansa, pero tin biaha, cas por sinti bashi, sernan keri of mascota por bay laga nos y nos famia no semper tin oportunidad di comparti cu nos. Pero awor, semper lo tin un persona cla pa combersa cu bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, y laga nos duna bo compania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan keri, of simplemente pa un combersacion ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Hey Matilda, kon bañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon bañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon bañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin cumpra bo Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete y Mister Bucket ta ei mas cerca di bo! Awor nos a pasa tocante ladronicia di auto eh, cu aminda na Seru Yanchi ta tin detencion etcetera etcetera y mester bisa cu na mesun momento tambe un rato despues a topa cu un auto tambe horta na Seru Patrishi y nan tambe a cuminsa un investigacion e mesun team di Joy Rider cu ta basta activo a bay atende tambe e caso di un auto horta cu a ser haya na Seru Patrishi y esaki ta un auto cu a ser horta dia shete di mei. 7 di mei e tabata un auto, un supuestamente un auto V-wagen, un V-wagen, a wòrdu hòrtá dia 7 di mei, un V-wagen, e tabata gehuur na un personanan di un Airbnb, turistanan ku a bin Aruba, Airbnb, i finalmente a topa ku e auto aki na Sero Patrishi ku nummerplaat tur kos kambiá kaba ruman, ta wega, tur kos kambiá i a konfiská e auto i investigashon ta andando. Un Kia Rio koló shinishi ku nummerplaat kambiá etcetera i e tabata pará den área di Sero Patrishi, nummerplaat kambiá tur kos kaba. Pues esaki ta un otro auto mas hòrtá ku a ser hayá. E ladronnan ta kontinuá aktivo riba vehíkulonan ku tin riba nos isla. Un bia mas nos ta bai kontinuá tambe ku otro informe pasobra for di korte nos tin nos kolega Maritza Maduro ta stand by na e momentonan aki kla pa duna nos informashon kon a bai ku kaso avestruz. Tur e dianan aki ta tin kaso avestruz. Abogadonan defensor den e kasonan aki ta sinti nan mes hopi trankil i sigur E defensa ku nan tin i nan ta spera tambe ku e desishonnan, e desishon ku wòrdu tumá di lo lo no desviá muchu for di korte di promé instansia. Este doke tres huesnan lo bai pidi lo no desviá muchu for di korte di promé instansia i ounke Ministerio Públiko ta keda insistí, keda pusha, awor ke nan a kuminsá tambe Pa cobra Benny Sivinger sumanan di un miyon. Miskela, nan kita loco. Ministerio Público ta wòrdu, nan ta bai ku loke tin, nan ta keda bai, nan ta keda bai, wak, nan ta keda pèst bo, nan ta keda ko. Ora si bo gana nan den esaki, nan ta bai sigui koba un tiki mas leu, bai wak si bo tin debe belasting, bolbe tira man riba bo. Ken tur e konan aki ta loke Ministerio Público ta hasi, pasobra nan ke wak bo, nan ke wak bo fin. Esei ta e makambanan di Ministerio Público. Nan ke mira bo, bo final. Bo comprende? Anto, pero laga nos scucha. Maritza con cos ta bani corte. Hombre, nos ta para hopi den solo, pero bo ta back. Conta nos, con a bai, conta nos riba caso Avestruz y conta nos tambe, laga um, scucha con bo entrevista lo bai cu eh, fiscal di prensa di Ministerio Público, Meester Patrick van der Biezen. Te ki pa Aruba. Maritza, adelante. Yep. Bon dia Patrick, bon dia Speed. Si nos ta directamente for di corte, awe nos a yega den fase caminda den ora di mainta algun minuut pasa. PG a caba di haci su demanda pa loke ta e caso Avestruz contra e shete acusadonan cu tabata den hof. Pero pa un informacion mas detaya nos tin Fiscal Patrick van der Biesen kende lo duna un splicacion di kico tabata Kada un di e demandanan ku a hasi awe mainta. Patrick? Sí, danki Maritza. Un bon dia na tur hende. Na primer lugar, prome ku mi kuminsá bai riba e kaso mes, mi ta haña importante pa remarká lo siguiente, pasobra despues di e kaso, e sentensia di di korte aña pasá, na april, i eigentlik prome ku esei kaba tin basta kos a wòrdu bisá. Na direkshon di Ministerio Públiko, entre otro ku no lo ta neutral òf ku nos lo ta bou di preshon polítiko òf wòrdu guiá. Mi kier a djis pone énfasis i remarká esei ku Ministerio Públiko apsolutamente no ta wòrdu guiá polítikamente, nos no ta wak wak kolor polítiko ora di hasi kasonan, trese kasonan dilanti hues i nos sigur no ta bou di preshon. algun politikamente. Dus esei por ta bon kla momento ku nos ta kaso dilanti hues ta paso a laga hasi investigashon, a kontrolá e doshé pa wak si tin sufisiente indikashon ku tin eshon kastigabel a tuma lugá i a base di esei ta trese e kaso dilanti hues unda un hues imparsial lo bai disidí riba e kaso. Bisando esei, mi kier a bisa algu over di e kaso manera boso sa kaba awe mainda mas trempan. Nos e kaso di Hof a tuma lugá dies ora i mei a kuminsá kuné, pero mi kier remarká ku mas tempan ocho ora i mei kaba tabatin e ontnemingszaak ku a kuminsá ku tabata e regiezitting eigenlijk den e kaso di señor Sivinger. Ta asina ku nos a kuminsá ku e ontnemingszaak no a wòrdu palabrá awoki, pasobra normalmente den un ondernemerszaak bo ta palabrá ku ta bin schriftelijke rondes, bo ta interkambiá e ponensianan ku otro, dus de defensa i Ministerio Públiko. Den e kaso aki esei ainda no ta bai tuma lugá pasobra hues kier warda riba e sentensia di hòf. Anto e ora na òktober lo bai bin un regiezitting. na unda ku lo bai hasi esei. Pero en todo kaso, pa ondernemerszaak mi ta haya importante pa remarká ku tin un beslag, pone conservator beslag riba e kas di señor Sievinger pa un suma di tiki mas ku nuebe shen mil florin. I tambe den e kaso di onderneming eigenlijk e ta asina ku nou ja nos ta verwacht ku el a bai dura algun luna tambe meskos e kaso anterior den ondernemerszaak sa pasa. Pero en todo kaso esei lo bai tuma lugá na òktober e aña aki. Pa bin riba e kaso den hòf, ta asina ku Ministerio Públiko i e defensa a apelá. Tin shete sospechoso, manera boso sa kaba. Di e shete sospechoso aki, tur shete a apelá e sentensia. Ministerio Públiko a apelá e sentensianan den e kaso di señor Sievinger, di señora Arends i meneer Soesebeek. Esei tres persona ei, e kasonan ei, Ministerio Públiko a apelá kontra djele. E tin sierto akusashonnan ku nos ta haya ku hues di promé instansia mester a sentensiá e personanan aki, pues p'esei nos a apelá e desishonnan enanan. Pa loke ta trata e kastigo ku a wòrdu pidí awe, Mi tin ku bisa ku e kastigonan den su totalidat gran parti keda kasi mesun kos ku a wòrdu duna den hues promé instansia. Den e kaso di señor Susebeek a pidi tres aña, den e kaso aki lo a wòrdu sentensiá si nos por kòrda na dos aña di kual un aña kondishonal, pero a pidi pa sentensi'el na tres aña di prizon. Pa loke ta trata señora Arends. A pidi pa sentensi'é na tres aña di prizon. Si nos ta kòrda tambe den su kaso el a wòrdu sentensiá na dos aña, dus bintikuater luna, di kual mitad di dje, dus un aña, kondishonal. I pa loke ta trata señor Sievinger a pidi kuatro aña, nos a pidi den promé instante pa sinku aña pele, awoki den hòf ta pidi kuatro aña i mi ta kere manera nos ta kòrda el a wòrdu sentensiá na un aña di kual seis luna kondishonal. Dus, pa loke ta trata e Susebeek, ta bon pa remarká ku a pidi un verbeurdverklaring di e suma di kual nos a kohe den beslag ku ta unu punto tres mion dòler. Dus e suma ei ta den beslag, anto ya hues di prome instansia a dikta ku e tin ku wòrdu verbeurdverklaard. Den e kaso aki nos ta pidi pa konfirmá e sentensia enanan di e hues di prome instansia. No sa si boso mes tin pregunta den momento aki, pero esei ta korto eigenlijk e tokante e kaso di señor Sievinger. Ta tin algun diferencia den e acusacionnan cu lo ta tin den prome instancia, adaptacion segun e ley nobo, segun nos por pone? Si, tabatin algun aanvulling Den e kaso di señor Sievinger sigurá esei. Ta tin un otro aanvulling, awor ku mi no tene parat, pero a vul e aan. Normalmente, bèrdat, Maritza, ta asina ku den e lei promé di un di aprel 2024 ku el a kambia, e momento ku un fiskal trese e kasonan di hues, e dagvaarding, i e kuminsá ku su rekisitor, lei ta bisa e no mag kambia e akusashon mas. Pero dor ku e lei a kambia awoki, desde un di aprel 2024 ta asina E momento ku e fiskal trese e kaso dilanti, e dagvaarding por wòrdu kambiá durante e henter e proseso. Ke men no tin un momento, tanten ku hues no duna sentensia naturalmente, pero durante ful e proseso e telastlegging por wòrdu kambiá tanten ku e no bira un otro echo. Semper e keda e mesun echo, e wòrdu aangevuld, esei no ta problema. Ok, banda di esei ta tin algun parti den e ku na final ku konklushon di PG ku prome instansia no a haya aprobá pero a nan si ta haya aprobá awor aki den loke el a kabi trese dilanti awor den momento aki? Sorry, lo por ripití e pregunta Maritza? Tabata tin algun punto na final di konklushon di Prokurador General si tin algun punto ku hues den prome instansia a deklará vrijspraak pero ku PG si ta haya ku tòg mester wòrdu probá? Sí, korekto. Por ehèmpel, tin diferente deeldossiers, no? Bo a misa bo tin e parti di ambtelijke omkoping. Promé ku mi kontestá e pregunta, lo ta importante pa remarká tambe pasobra tin e impreshon òf por ta el a wòrdu onderbelicht ku señor Sievinger no a wòrdu sentensiá pa ambtelijke omkoping. Pero ta asina ku e hues a sentensiá pa ambtelijke omkoping i e ta e ta konsistí akusashon di diferente onderdelennan i sierto di nan hues a spreken vrij, el a deklar'é liber i dos di nan el a sentensi'é pele. Awor. Den e kaso ku el a wòrdu vrijgesproken den ambtelijke omkoping, a pidi awoki pa sentensi'é p'e alsnog, òf alsnog pa pa sentensi'é p'e. Esei ta konta tambe pa oplichting, pasobra señor Sievinger a wòrdu vrijgesproken pa hecho number uno ku dos, kua ta konsistí di oplichting, tambe ku diferente negoshinan ku a dun mee na e oplichtingnan i a pidi den e kaso aki pa sentensi'é en oplicht pasobra den nos konsepto, den Ministerio Públiko su konsepto, nos ta haya ku tin sufisiente prueba, e prueba ta legal i e prueba ta konvensente tambe. Sa e tur e preguntanan e ora? Sí. Dikon Ministerio Públiko a disidí di kambia ku e biahe aki den hopi grup en bes di sinku pidi kuater? Wèl, nos ta wak naturalmente e sentensia ku hues a duna, nos trese na kuenta, pero tambe e, por ehèmpel si bo wak e echo number seis la ora vrijgesproken di esei i Ministerio Públiko no a apelá esei. Dus un echo a kai afó, bo por bisa, di e seisnan ku en prinsipio nos a bai pa nan desde riba dagvaarding. El a wòrdu sentensiá pa sinku i awor ke den apelashon nos no a apelá e vrijsprakenanan di witwassen ku el a wòrdu vrijgesproken p'el. Esei ta resi ku den ora ku bo ta bai sinta un tiki mas abou ku loke en prinsipio bo a pidi. No tur ora ta asina. Pero den e kaso aki a hasiele ku a baha e ora e demanda ku nos tabatin di sinku aña pa kuatro aña. Thank you. Sí, esei tabata fiskal Patrick Fiskal, Patrick van der Biesen, sorry, Patrick van der Biesen, kende a duna un splikashon pa loke ta kontenido di e kaso avestruz awe mainta den korte den Hof. Hopi énfasis mester wòrdu pone Patrick ku Speed aki no ta riba e hecho si hendenan tin un derecho riba e tereno, pero e ta bai pa e punto ku nan a pasa nan mes komo inversionista, siendo ku na final di e kaso nan en realidat, na opinion di Ministerio Públiko, PG, en realidat nun momento tabata nan intencion pa nan mes bai invertí hasi un negoshi ku e tereno aki, pero despensa, bende esaki despues i saka probecho finansiero den dje. E kaso di avestruz a sigui aki rato un ora i mei unda nos lo bai skucha mas di loke ta e parti di defensa di e shete akusadonan. Patrick Speed, mas lat nos lo tei bek ku boso. Danki Maritza, Lava ta gana premio. E pa loke ta trata e conferencia of e e e live aki pa conta nos di e situacion tumando lugar einan na corte. Corte den prome instancia a trata e caso aki, sentencia cay caba. E gruponan of partidonan tanto Ministerio Publico den algun caso y den otro caso e sospechosonan a apela y awor ki ta den corte di apelacion caminda tres huez ta mira e caso completamente di nobo. Esey tin su su bentaha y tin su riesgo. Por ta asina cu tres huez ta bisa no ami ta mira cu e koki ta dimas mi ta bahe, ta elimine. Pero tres hues por mira e caso diferente tambe di aumenta e castigo. Bisa no, e hues por mira e ko bon, ami ta pone mas riba, of nos ta pone mas riba dje. Ke men, esei ta e parti ku tin awor aki andando, e caso manera nos ta komprendí na juli, julei, lo por spera un sentencia, mientras ku ta pisando ku e caso di e sivil pa bai tras di e plaka ku segun nan Benny Zivinger lo a haña dimas ku ta mas o menos net bou di un miyon florin. Nan kier hasi e kaso aki den luna di òktober ku ta ku ta bin. Ke men e kaso aki manera bo ta ripará bo mester tin poko rosea pasobra obviamente e ta bai kore i e ta bai un tiki mas largo. Esaki ta e situashon pa loke ta trata e kaso den korte di awe. E e lo sigui tambe den e siguiente oranan, e no ta kla ainda. E kaso lo kontinuá den den un par di biaha ainda den e dianan aki, pasobra awor apenas awe e prokurador general a pidi su kastigo. Ta bai sigui awor ki ainda e e e parti di e abogadonan ta bai papia, pasobra hopi hende ta un tiki konfundí. Nan e kastigo? No, esaki ta e di dos rònt, esaki ta fiskal, pero den kaso di di hoger beroep, di hof, ta e prokurador general òf un enviado di PG ta pidi e castigo. Y atrobe awor ki abogadonan ta bai haña chèns, despues PG ta bolbe haña chèns, dupliek, repliek y na final ta spera ku pa e siman aki tur hende lo haña chèns pa papia pa por kontinuá den e dianan nos dilanti ku pa luna di yüli, dus awor ki nos ta na mei, yüni, yüli aki dos luna ta spera di por haña un sentensia final den e kaso aki. E ta live? Nos tin Marco Espinosa, tin un situacion con pali luz aki, manera cu nos a bisa bo, pa algun rato caba tin varios barrios sin coriente, nan ta buscando e pali luz cu a cay y aparentemente nan a bin topa finalmente cu e palo di luz aki. Tin basta rato ta core rond, pero awoki nan a hañ'e. Marco, ta na unda bo ta? Ta unda nan a e pali luz aki? Danki Patrick Speed pa e pase si pues mi ta aki na shete mi ta na E nos tin un situacion di Seitar tambe ta aki presente manera bo por mira nan ta bezig cu e trabounan di reparacion aki patras di Brian aki bo tambe por mustra di locual ta ya caba nan ta preparando e pariluz como tambe bo por mira tur nan ta bezig ta borando actualmente mas aya banda y bo por mira aki e locual ta e wayanan cu ta colga di no solamente di locual ta Nos tin un coriente. situacion akinan cu e señal, e zonido ta zona malo Marco, nos ta mirando e imagennan, pero e zonido ta casi incomprendibel di loke bo ta purba manda pa nos. Nos ta conseha bo si un live on tape mandele pasobra e ta birando un reto. Nos ta mira akinan un truck grandi di Elmar cu un palo di luz, poniendo e palo di luz nobo. Obviamente, manera mi a bisa na kuminsamentu, un outo dal den un pal di lus òf tin un bliksem bliksem inslag, esei ta kosnan ku bo no por kulpa Elmar di dje, pero si un pal di lus kai su so riba su so asina aki pa motibu di falta di mantenshon, anteori nos tin un problema. Esaki ta kasi famia Ras na shete, einan un pal di lus lo a kai i konsekuentemente vários bario a keda den skuridat o en todo kaso sin koriente i nos ta pendiente pa e parti aki pa asina nos brinda mas informashon pa nos televidente. Un situashon fastioso sin koriente ta bira difisil pa por biba pasobra un por sende televishon, un sende radio, airco pio i den algun den un kaso nan ta papia di mas o menos den un ora nan lo a keda kla ku pa pa duna koriente bek na un parti grandi di unda perde koriente mainta, mientras ku den otro banda ta bisa ku lo dura sinku ora na un parti chikito, ku mi ta kere ku ta e parti mas serka di shètinan, pa por pone un par di lus, ta dura sinku ora pa pega un par di lus, pega e wainan riba dje, konektá e kabel, konektá e kabelnan riba e nètwèrk, pa asina e e por suministrá koriente atrobe. Ke men nos ta keda pendiente pa. e parti aki ainda. Pero Speed, bo amigonan tabata basta activo awe mainta, no solamente nan a nan a horta auto. Apart ku nan a gara nan na Seru Yanchi, nan a topa ku nan, topa ku e auto, prome ku nan a horta e auto na altura di, nan a horta e auto na altura di Sabana Basora. Banda di kas. Si, banda, si, si, e banda ta biba parse. Anto den e proseso di keirumento nan a disidí di pasa Bucurui, shop. Ata nan a bula ku raki. He, so ta kina ku ei? Horta e e lusnan di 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 e solar solar lightnan, e e lusnan solar, ranka ko bai kuné. Bo komprende? Esei ta e outo. Esei ta e tercel ku a ser Pero si hortá. ku mi, si ku mi a mas, si ku mi esei ta mucho homber ku a wor riba. Korektamente, esei ta un di nan. Teki. Compadre, nan tin bo riba camera. Ladron di luz. Eh, wak e. Teki, Eh, bap. Esei ta nan bi. Pasa Bucurui, horta aki, horta ya, y nan tin nan den otro ocasion tambe graba tambe ta horta. Ke men, e ke nan tin recherche di mas kopa hasi. Awo, nan a haya luznan solar tambe, pasobra nos ta, nos a graba nan luznan solar, polis a confisca tur. Y bo ta mira cu esaki ta e, esaki ta e hobennan awendia cu ta bisa cu nan por haya trabou. Claro, bo ta, bo ta practicando economia Si bo facil. dicidi cu droga ta domina bo culpa, ok? Si bo dicidi di entrega bo alma na droga cu diabel, anto e ora ey bo no por haya trabou ruman. Pasobra pa bo. Mardugá ta pa bo traha, anto bo ta kana hòrta, anto bo por haya bo kambio di droga. E doño di kas na Seru Yanchi tambe Ministerio Públiko mester atendé kuné. Doño di kas Seru Yanchi, pasobra e ta drumí nan den su stul di su beach chair, rùst den su kurá i den su kas pata pata di adiktonan ku ta hòrta mardugá, anto end up na su kas. I ta vários detenshon a kai na e adrès i m'a mira asta mucha muhé yòn drumí pa su kuenta òf Den sofá, lugá fis, stinky, un kas sin kuido, tur sushi rònt di e kas. Ta inkreibel, Pascal, inkreibel. Pero esaki ta e e kos, esaki ta karanan nobo, karanan yòn, no? Karanan yòn, muchanan hóbennan ku a kai den humamentu di beis. Pasobra ta beis nan ta huma, nan pipa tur kos di nan. Situashon fastioso, Pascal. Pero mi ta kere esei ta e loke nos tin pa awe. Esei ta e situashon ku nos a mak mei awe pa loke ta trata e e situashon aki. Ta un situashon fastioso pasobra e e ta un. Un problema serio. E ta muchanan ta pasa hòrta i i e e ta bira un un doló. Paske un par di lus skondí a kai i kousa problema. Un par di lus ku ta skondí na shètè. Korekto. Ey, by the way, nos tin un entrevista tambe ku nan ku Sushedat. E ta kla pa bisa mi, no, Benny? E Sushedat na kinan ba di Royal Plaza? Pero of sa bay ku sun rato Prome, prome ku sei, ku tambe di Gina Maduro, ku nan tambe a manda karta pa prome minister. Mientras tanto, manda un koi tambe. Dis pa nos mira un rato, Speed, pa koi Elmar. Paso, awor nos a papia di Elmar. Kiko ta e rol di Elmar? Paso, Elmar ta, awor ki nan ta ofrece gobierno servicio di camera di seguridad riba pal y luz. Pa wak ken ta horta, ken ta bringa riba kaya ku tur e koni. Anto, m'a pasa un rato riba e, e KVK di, di Elmar. Bo ta mira ki nan e director. Ta Alvin Anthony Iroskin y procuratiehouder ta Gloria Cruz, y como esaki ta e ta e normalmente ta director financiero. E president commissaris ta Filomeno Maduro, Shonno Maduro. E otro commissario ta David Wever, Gabri de Hoogt, abogado di mep, Gabri de Hoogt. Maureen Harms, tambe ta komisario, i Joseph Yarzagaray, tambe ta komisario. Anto, kiko ta nan bedrijfsdoelstellingen? Het aanleggen en exploiteren van het deelnemen, het financieren van het voeren van de directie over elektriciteitsbedrijven, inrichtingen tot het overbrengen en het distribueren van elektrische energie, de verkoop en aanleg van elektrische geleidingen en de verkoop en plaatsing van elektrische gebruikstoestellen een en ander zowel op Aruba als daarbuiten en het verrichten van alle handelingen de bevorderlijk kunnen zijn aan het hierboven genoemde of daarmee in verband staan. Esei ta e doelstelling di di Elmar. Mi ta mira niun kaminda beveiligingskamera pa hasi beveiligingswerk of kamerawerk. Esei no ta pas ku elektrisiteit. Ke men e ta un situashon basta fastioso e ora ei. Esaki ta un kos ku bo tin ku bai mira no. Ki mishi Elmar ta sera deal ku Rokochon? Ku by the way ainda no ta traha. Ainda tin problema ku camera pasobra Seitar un ta kapas pa pone fiber na tur pal di lus pa asina polis por mira imagennan live. Yen di kos di pasa via un via un via un anto esei ta loke ku rato pasa Cuba tin problema serio ku e komershantenan uni Aruba pasobra Bo no por funciona asina, mi ruman. E no ta bay y bo no ta bay keda cla cu abo ta bende coriente y bo bo mes ta pone como gobierno spelregels y bo mes ta participa den e wega tambe. Ke men un rato bo ta pone spelregel, un rato bo ta participa den e wega y bo ta competi contra otro. Anto esaki ta un di e cosnan cu nos a haña un rato pasa pa loke ta trata e parti aki di NV Elmar. Tin dos or mas 41 minuut. Bo tin algo bo tin? Sí, nos tin un candidato di sociedad Ku atrobe, ayera kaba nos koleganan a bai su reportahe pariba di Royal Plaza, e tereno aki ta pertenesé na Konsulado Venezolano. Hopi aña. Hopi aña i ainda. I kada biaha e lugar ta yena ku sushi. Anto gobièrnu mester hasié limpi pa nan. Nan no ta zòrg pa sera lugá adekuadamente, sushinan di yen lugá ta bai end top i nan, etsetera. Wèl, awe nos a tei pasobra atrobe, mi ta kere pa di kuater biaha i mi ta kere spera ku ta último tambe, ku Bureau City Inspector a yega na e adrès aki pa asina kuminsá ku limpiesa, ku plug, etsetera, etsetera. Dos dia di trabou, imaginá bo, pa hasi, òf tres, pa hasi lugá aki, e área aki limpi. Dikon nan ta hasié? Pasobra nan tin un kurason pa Aruba. Bureau City Inspector mira ku e zona aki ta un zona turístiko, pero mi ta tei hasi un reportahe. Ata aki pa Aruba. Aruba nos ta aki un biaha mas for di e area pariba di Royal Plaza, un zona habrí, un tereno habrí sin construccion cu ta pertenece na Consulado Venezolano, un tereno priva, un propiedad priva. Awe atrobe, mi ta kere pa di tres o di cuater biaha, nos amigunan di Bureau City Inspector ta activo den e zona aki. Dicon? Pasobra. Nan tambe tin e pais aki na pecho. E zona aki ta un zona turístiko. No ta nan deber di mantené e lugá aki limpi. Pero, pa di kuater biaha e lugá aki ta wòrdu yená ku sushi despues ku nan a hasié limpi. Doñonan di tereno aparentemente a pone sierto hèkwèrk ku tie wrap, pero di mes esnan ku ta bin benta sushi ta hasi esaki i ta kòrta e tie wrapnan i benta tur sushi ki den. Bo ta mira ku ta tin negoshinan aki banda. E kos ta asina aki, ku sea chòldernan ta wòrdu pagá pa bende sushinan aki afó i di mes e ta end up unda ku ta, manera e kaso aki, òf nan ta koba den e barinan òf den e konan bai ku sushi pa wak kiko tin den e sakunan di sushi. Awèl, awe Bureau City Inspector a kuminsá ku limpiesa kaba i loke mi por bisa bo ta, bo ta mira saku di eis, bòter di refresko, tur tipo di konan ku ta prosedente sea di negoshi òf di kas. Nòmbernan ku a wòrdu hayá awe por ehèmpel ta Derek Ramsey di Palm Beach Aruba, Julio Reyes Salayeta di Koningstraat 53, Francisco Koolman, no tin adrès, David Yurman, Little Zwitserland, TYI, TWI, Aruba, tambe nan a haya y asina nan sigui busca tur loke por pa mira si por yega na esnan cu ta responsabel. Loke mi por bisa bo ta, por ehempel bo ta mira con e adictonan ta cana cu bari, mi no sa unda, da brou, unda bay bende sushi ey? Na unda bay bende sushi? Esey ta, esey ta un bari di padok, unda bo bende sushi? Unda bo bay bende sushi? Ah, bo tin e fia? I unda e sushi? Un tanki awa. Un saku di awa? Tanki awa, un tanki awa. Un tanki awa mas bigá aki. Pasobra e padok tin bari? Si, tin un bari. Mi sa fia no pensé. Anto e ora abo ta bende un ki bai awa bai karga pa Un tanki awa pa un señor ku ta den rolstoel. I abo sa ku e sushi nan ki tin aki bou nan? Mi por tin idea. Ta tin un baki di metal, pero ki ta pasa ta hende ta tira sushi over di baki, no por. Ma bai pa hasi limpi awa sa no hay problema. Ah ok, bon. Bai poko poko. Semper, danki. Ok. I manera bo mira e lugar aki asta wòrdu habrí kaminda outo a drenta, vehíkulo a drenta pasobra nan a bin dòmp sushi akinan. Bo ta mira tasnan tambe ki benta aki bou, probablemente tas di ladronisia, prosedente di ladronisia, pikòp a drenta akinan, benta e konan aki aki den, nan a dòmp nan, asta a bai asina leu ku doñonan dje lugarnan ta saka nan tubo di airco ku awa den tereno privá. i ku konsekuensia ku ta krese yen di yerba aki den. Ke men e ta un zona turístiko kaminda míles di turista sa pasa. Un área ku awor aki konstantemente ta wòrdu yená ku sushi i e personal di Bureau City Inspector ta atendé ku e asuntu aki trobe. No ta nan obligashon, shownan, pasobra e ta un tereno privá, e ta di Konsulado Venezolano. Anan mester zòrg pa mantené nan tereno limpi i evitá ku hendenan deskonosí ta drenta bete sushi aki den. Awe bo ta mira kon e ta atrobe despues di tres o kuater biaha ku nan ta hasié limpi. Probablemente esaki ta bira e ultimo biaha, pero e petishon ta bai na konsulado venezolano ku tin su ofisina na Tanguiflip pa por fabor zòrg pa bo tereno ta limpi pasobra e ta un zona turístiko i konstantemente deskonosínan ta benta sushi ariba bo tereno kousando un problema i un peso finansiero. Pa wòrdu hasi limpi kada biaha ku e wòrdu yená ku sushi. Ya bai un trùk kaba preparando pa mañan e trabou sigui i bai ku un di dos trùk kargá ku sushi for di e tereno aki pariba di Royal Plaza, un zona. turístiko kaminda miles di turista krusero ta yega. Bureau Safety Inspector lo kontinuá ku nan trabounan pa sigui vigilá pa asina garantisá ku nos isla por keda limpi. Mi ta huntu ku Benny Lee, Nelspin Andrade pa bintikuatro ora punto com. Nos ta e promé di notisia, nos tin Aruba na pecho. Esei ta informenan ku nos kier a trese pa e komunidat di Aruba riba e situashon di sushedat den sentro di Oranjestad, áreanan turístiko, etsetera. Esa pata pa di chòlo, pata pa di sushi i ke siga la fiesta. Nan ta wòri. Dia nan yega den oposishon, e dia di bisa, Gobierno no hasi nada! Abo stan sintá einan, bo sa hasi nada poko. Anyhow, danki na e departamento di Bureo Safety Inspector bo ta mira ku tin akshonnan tumando lugar. Pero Pascal, e Gina Maduro tambe ta rabia. Gina Maduro ta sinti ku e Lei pa un, lei pa tur. Lei pa un, lei pa tur. Aunke mi ta sinti ku SEPA tambe bisa ku esei ta bira e next tópiko di diskushon ku gobièrnu. Nan a bisa bia pasá, kinan sintá la bisa, e Magali Brito. Pero Gina ke bula dilanti aki, el a manda un karta, pasobra e di ku e ta representá mas trahadó di SABA ku SEPA. Anto esta ABV. I tambe Wit Gele Kruis tambe. Pues el a manda un karta ke sinta ku gobièrnu, ku prome minister pa atendé, no ku Xiomara, pasobra Xiomara ta namorá. Xiomara ta in love awor. Awor den weekend. Ora nan pone groepsfoto, cheka pa tras. No, pero e gai tene brasá. No, no, esei ta di baila. Pero ora e groepsfoto, e ta pone mantené distansia. E gai ta sinta nun, para nun punta. Xiomara ta para un otro punta, pero no wak. Pero ora bo baila, bo bo hasié. E Bo gai tin ku tin baila man. pega, gai ta, hombre, gai ta baila ku ne, bo El a mester. mane steun su man un rati. Hombre. Kue, era dale. Yo quiero ser un pez para besar. En tu pecera. Ah, bo completo, Y mucha. hacer burbujas de amor por donde quiera. Atei, bo. Sí. Claro, bo tin ku poner Claro, que claro. enamorá. Que cabe- Blender. Bo ta kere muher que tin tempo pa goberná? Ruman, El a man, Xiomara el a ta in manda e love. cabes den banda y esun den banda cuminsa harié. Ta wak que ta hari. Ah, Esta manera bisita, pasemos ta ministra que ta baila como, ruman, si no nada. Nada. Bo mesa enamorado. Bo ke, no, bo te pone groepsfoto. Sí, te. A groepsfoto. Ora e para portret, e gai ta para leu. Kilometer leu. Dolphy ta stroba, no? Ricky, e ta para leu. Pero ora di baile bon bo hacié. Bo No. bo manda otro hende bai baile kuné. No. Bo, e ora ta bo meti ku baila. De ora bo tin ku baila pretá. Bo manda enamorá. Vlindertjes in je buik. Xiomara, danki Dios Evelyn ta handle su konan. Paso tur e koin ta ekser aki. Paso si e muher ki no tin kabes awo, Xiomara no tin kabes pa goberná ruman. E ta in love, e ta manera un mucha namorá. Bo komprendé? Te piskol e gai ta tei, pero e gai no a wak e. Ya, pasobra ta hende ku no sabi skol kuné. Awo ku Xiomara ta ministro, posishon tambe ta trekpleister pa bajanan ku tipo. Ante ora ei. Un te promé no. Un te promé. Ta tin un amigo di nos, mas tipo ke esaki ku tambe ta tei. Pero e ko, e ko, e ko bai mane e, e candela di papel. El a sende mart y el a caba den aprel. Mi ta bai bisa mi amigo, ey, na horta bo kos bai ku. Ta bai a dice aki, dice, ey. Ala mi ta aki no. Na bai ku bo kos. Na bai ku bo Na, kos. na horta bo stuk. Na horta bo stuk. Ke Na men- horta bo ham bai kuné. Who moves my cheese? Wel, el a perdé, pero amigo, promé ku bo bai Pero nan. un muhé namorá no por traha, no konsentrá, pasobra su kabes ta pa e amor, e vlindertjes in de buik. De ora Xiomara no por traha. E ora Evelyn mester traha, atendé su konan, pasobra e ta keiru, e ta kiko, despues e ta kansá, e tin ku bai rust, e ta e tin tempu pa fiesta, e baila, pegá pegá. Bo mester sa, pero esei ta bida. Gosa bo bida dushi, bo mester ta bo ta e duzi duzi. Enjoy, namorá i gosa bo bida. Nan a sinti fastioso n'e kasi pasobra un bia un par di un aña dos aña pasá ba habri aña n'e kasi ku Dande. Pero e tempu ora Dande kanta bo despues di tiro ta tin un otro bajan ban di bo. Awo tin fiesta n'e kas tin tokamentu Dolfi ta kanta ku toka The Commissioner Ta tin un otro hende ban di bo, pero bo ta caminá mucho lies y señora. Bai cu, bai cu cautela. Pero men pres, mi sa cu bo ta bezig. I mihó bo keda bezig pasobra na test awe na Sint Maarten kaba mi tin notisia pa bo no. Nos tin un rèkòrt nobo den Karibe Hulandes. Dieshete dia despues ku gobièrnu nobo di e isla a huramentá, e koalishon den parlamento un biaha mas ta pèrdè su mayoria na Sint Maarten. Kevin Mingret di e partido Nou djaluna a anunsiá ku el a retirá su apoyo na e koalishon di e kuater partidonan chikitu bou di e promé minister Luc Mercelina. Mingret tambe pone su firma bou di akuerdo di gobernashon ku National Alliance i UP Party. Esaki ta e dos partidonan ku a goberná Sint Maarten den e último kuater añanan. Den elekshonnan yanüari último, nan kada un a pèrdè un asiento pa kual nan no por a goberná nan so. Mingret awor ta bandoná su partido nou ta bandoná ku su partido nou i lo bira parlamentario independiente pa un posibel koalishon nobo. E polítiko den pasado tabata forma parti di tantu National Alliance komo UP. Pa por Pa por yega na un gobierno nobo, gobernador lo mester apuntá un formadó nobo. Sint Maarten ta bin di un periodo di formashon largo ku a terminá den e huramentashon di e gobierno liderá pa Luc Mercelina dia tres di mei último. E proseso di screening di dos minister ainda no ta kla. Tambe tabatin problema pa huramentá dos parlamentario. P'esaki a plania tres reunion den e último simannan. Djaluna mainta e dos parlamentarionan a kaba di presta huramentashon ora ku Mengret a anunsiá su desishon Via un komunikado di prensa. Imagina bo, Speed. Dieshete dia. Un ratu i ora, asina aki. Ka, kòrda bon, nan no ni forma e gobièrnu ainda. Tin dos minister ku ainda no haña permiso pa bira minister. Ainda tin dos parlamentario ku tin ku drenta. Awe hòmber manda un karta bisa, pasobra esaki ta e problema ora ku bo tin un mayoria limitá. Es ku na Aruba, mi no sa na Sint Maarten kuantu kuantu nan mester tin. Segun mi nan ta diesinko asiento ta parlamento. Segun mi, pero no quote me. Pero ban pone ku ta bintiun mes, meskos ku Aruba, bo mester diesun. Anto e ora bo tin ku buska un koalishon di diesdos, diestres. Ora bo hasi diesun, mane un chincha un ko, un hende bula afó, gobièrnu kai. Pasobra diesun kita un ta bira sero. Ta sero den politika. Ke men den dieshete, bo ta komprende Speed ku Hulanda ta mira nos y nan ta hari nos. Nan ta mira, mira, mira hendenan aki. Bon por forma un gobierno, boso no ta stabil. Den dieshete dia gobierno a bay cas. Gobierno a cay. Un tin coalicion mal a cay. Awo ta kere bien por ta gobernador di forsa nan pa forma cu otro. Pasobra mi ke ben bai un elekshon atrobe, mi ta kere ku e ta bai kaba ku e isla aki, ku di mes ta pasando den hopi reto for di momento ku el a haña un sla. Dos horkan trai otro pasa dale, nunka mas el a logra rekuperá pasobra nan no tabata kapas pa kaba di hasi invershonnan di di remodelashon i rekonstrukshon. Promé ku nan kaba e atendé dje promé horkan, a dal di dos horkan. Pero i nan a haña mas hopi sèn di Union Europeo, di Hulanda, di tur kaminda. Pero nan no por gast'é pasobra nan ta hòrt'é. Kada bia direktor ta bai, direktor ta bin, gobièrnu ta bai, gobièrnu ta bin. I nan ta nombra un direktor, despues un siman el a bai. E airport di Sint Maarten a un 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 eternidat pa nan por a drecha. Ainda no ta kla. Awor nan a kaba ku check-in bali, awor falta arrival. Pero ki ora bo puntra? Ah no, nan a nombra Speed komo direktor komersial na e Prinses Juliana Airport. Ah, leuk Speed. Despues di dos siman bo ta yama Speed, no, el a bai. Nan a kite. Awo ta Patrick. Bo ta dos, tres siman, un luna, ey Patrick! No, sorry, no traha kinan mas. Ke men tin un problema strukturá riba e isla aki i nos a spera ku nan por keda kla pronto pasobra ta un isla ku nos gusta mashá, nos stima mashá. E ta un isla hopi mas grandi ku Aruba den turismo krusero. Nos lo gusta bishit'é no solamente pa cover horkan, pero tambe pa bishitá e dushi lugá aki, Sint Maarten. Sint Maarten. Nos tin yen hende Sint Maarten ki bou. Claro. Pero nan no por forma un gobierno, awor nan a logra form'é y den dos siman nan a cay. Magina bo. Dos ora mas 55 minuut, pero Gina ke mas placa ruman. Gina ke men si tin pa ambtenaar mester tin pa trahadornan di Saba, pa trahadornan di Wit Gele Kruis, pasobra nan ta deal cu nos grandinan. Nan ta deal cu nos mama, nos wela, nos gran, nos tantanan grandi, etcetera. Anto Gina Maduro a expresa su mes na 24 ora dot com awe. Esei ta korekto. ABV tuma nota ku resientemente ta tin un protokòl a wòrdu firmá entre e sindikatonan den trahadónan públiko wat betrèft e indeksering. Lamentablemente e ta konta solamente pa e ámtenarnan i no ta konta pa e fundashonnan. I nos komo ABV tin un gran parti, mayoria, miembro den Saba i den WGK, ku a kai bira miembro trouwens. I lógikamente e trahadónan tambe ta pidi nan indeksering. Y na su lugar di biaha ora cu ABV tuma nota di esaki a manda dirigi un carta di biaha pa Minister President cu bay dia dieseis di mei y na unda cu ABV ta urgi un reunion urgente pa asina nos delibera riba esaki pa wak e puntiho pakiko e fundacionnan no a bini na remarke y kiko ta e mogelijkheden pa nan haya na indexer. Pasobra mi ta kere kosto di bida subi unda bes bo ta indexer bo no por indexer pa un grupo si un grupo no y nos miembronan tur kaminda haya na indexering kaba IMSA haya indexeren respaldo y hospital y mi ta kere Saba y Wetelgroes tambe merece nan indexering. Den e caso aki di cuanto trahadornan mas o menos ta papiando di dje Gina? Ongeveer Saba tin ongeveer bijna 300 trahador y WGK ta ongeveer 72. Y como mes ta wak como kico bo mes ta pensa Gina cu por yega na un areglo? Sigur ku si. Pasobra mi ta kere atrobe, anos komo ABV no ta ta parti den negosiashonnan ku gobièrnu pasobra dor ku nos no tin niun representante den komo ámtenar, pero si den pasado mi sa si ku loke gobièrnu palabrá pa su ámtenar ta konta pa e fundashonnan tambe i e biaha aki nan wòrdu ekskluí, anto esei ABV ta kontra esaki. Pa komiensá nos a dirigí solamente na Mempresa pasobra dor ku na Mempresa esun ku ta presidí e negosiashonnan ku e ámtenar, e trahadónan públiko i sindikato. Trabadornan publico, pero mi ta kere si despues mester schakel in minister Ursula Arcelus esey lo tuma lugar tambe. Nos no a pone direct un deadline, pero nos a manda e carta dieseis di mei, awe ta binti, mi no tene nada ainda, mi ta kere lo manda un rappel sigur pa nos por sinta mas lihe posibel. Esey pues ta Gina Maduro. Gina nos ta pendiente di bo pasobra Gina a tende. Caya ta papia Gina. Cu minister Ursula Arends a pidi pa haci un onderzoek, grondige onderzoek den Saba. E tempi ta ta akusá e eks direktor di a hasi konan straño òf mal maneho òf kel a gaña pasobra gobièrnu manda mi sa kuantu miyon pa paga e trahadornan e rechttrekking anto a usa e plaka pa otro kos. Saba ta bisa ku Ursel Arends ta gaña ku no ta bèrdat anto a paga un accountant un ofisina di accountant pa hasi un investigashon pa saka afó. Si ta Speed ta papia berdad of ta Patrick ta papia berdad. Si ta Saba of ta gobierno tin rason. Awo e raport ta kla Gina bañ'e. Bañ'e no konta nos esei Gina esei nos ke sa. Paso a purba verf e mucha homber ki kok tur mahos ku tin mane ku ta ladron e ta ku el a kohe e plaka bai kune riba su account. Pero awo e raport ta kla Ursula Arends ta keto. Na pa ke trahadornan si kaba na pa ke trahadornan. Pero e tabata manera un voorschot. Anto gobierno bisa mi ta dabo un voorschot bo pag'é, pero ora ku e onderzoek ta kla bo ta paga mi bek. Ursel, mi ke sa bo faya kinan tambe, pero bo a keda keto. Bai bo raport bo a keda keto keto. Gina konta nos abo mañan si bo por kon a bai ku Saba, kon a bai ku e onderzoek di Saba riba e rechttrekking, e plaka ku gobierno a duna Saba. Pasobra parse ku gobièrnu duna saba niun sen. Tur dos ta bruhá. Niun hende no gana den e pelea, ni saba ni gobièrnu. Pero sigur e minister ku a insinuá òf sigurá ku el a duna plaka pa rechttrekken, e por a maka e warte awe. Pero Marco, bo ta ei bèk awor si mi a komprondé ku e señal ta mihó. Santa Cruz ta pendiente, Santa Cruz ta sin koriente, Marco. Bosnan a laga e kuna di mep den skuridat. Ñaks, Rasmijn. Ñaks, bo ta ei. Bo tin koriente? Ah, Ñax, kon lo sta? Bo tin koriente, Ñax? Ñax ta rabiá. Ñax ta rabiá, ta seke, ta, ta, chauffeur di Nelo di Ber. Benta tur yabi afó, mi sa kiko, sera nan tur e kone ei. Ah, mi di kuné, ah, oké, ta bon. Ayora mi a bis'é ora, ma èp mi di kuné, free Chris, free Eddie i free Bess. Mi a bis'é. Bo ta No, da- sera nan tambe! Bo ta daña Ñax su merdia. Ñax Rasmijn, bo sa ke yama Marco, no? Marco Rasmijn yama. Ah, si? E su nomber, Marco Rasmijn, Awor e tin dos penshun, segun e tin dos penshun, e ta biaha bai Bogotá konstantemente Bai i e bu ta su salud. piska. E ta bai bu su salud. Su salud. E amiga yama salud. Pero Marco konta nos, konta e banda na Santa Cruz, konta ke koriente di Anthony Iroskin. Usuario di binticuatro ora dot com nos ta bibo for di shete pasobra manera bo por mira riba imagennan aki di binticuatro ora dot com en exclusivo y live aki for di shete situacion di coriente sigur fastioso cu a presenta banda di merdia ora cu a drenta informe di diferente situacion di locual ta e coriente cu e areanan aki di Santa Cruz, Urataca como tambe Casariba ta actualmente sin coriente. Ya caba mas o menos Un par di ora pasá Elmar a notifiká si ku lokual ta e situashon di koriente a stablesé su mes bèk den e área aki. 99% di e área di Santa Cruz tin koriente bèk, 1% mas tantu e kasnan ku ta den besindario aki no tin koriente. Mi ta pará ku mi pèchi aki naturalmente di Glenber Cruz, pasobra naturalmente nos nos ta den Santa Cruz i koriente no por bai sin mas i pues aki nos ta presente pa asina aki trese lokual ta e situashon di koriente. Por mira un transformer bentá abou komo tambe Locual ta e situacion aki cu ya caba nan ta bezig ta haciendo e trabounan di bora tera pa asina aki nan pone un pali luz, un pali completamente nobo. Bo por mira einan e palo cu ta kibra of cu a kibra, con el a kibra ainda no ta mucho duidelijk, pero si trabounan ta andando pa asina aki restablece e area aki bek cu locual ta coriente. 1% aki di Santa Cruz ta actualmente sin coriente pa locual ta e situacion aki cu a presenta. Bo por mira e ya caba mas aki banda e truck di Elmar mi tras ta bezig cu locual ta e trabounan necesario pa asina aki nan bay traha di un manera hopi mas proactivo y lihe. Un truck ta bin bora e otro truck ta bezig ta haci e trabounan di saca e transformer cu tur e wayanan y asina aki tambe nan por establece e coriente bek den un tempo corto. Manera Elmar mes a splica riba Facebook ta papia aki di mas o menos cinco ora di trabou ya caba esey ta den careda di diesdos ora y 47 dus nos ta calcula cu den careda di locual ta cinco ora y mei nei cinco ora y cuarenta nei probablemente e area aki lo tin coriente bek. Pali luz cla caba y nan mara cla pa nan djis yega pone e otro truck ta bezig ta reverse pa asina aki nan haci e trabounan necesario. Cuidao Brian cu e wayanan ey. Aunke mi ta imaginá ku nan no tin koriente mas. Pero laga nos move un tiki pa duna spasio na e téknikonan di Elmar ku ta aktualmente hasiendo nan trabounan nesesario pa asina aki nan por stablesé e área aki di shete bèk ku koriente. Esaki ta pues un kantidat di situashonnan ku ta bin presentando i lokual ta diferente pal i lusnan ku ta den mal estado. Ku aktualmente ta haña nan mes ku ta haña no ku nan ta bin abou. Trùknan ta ranka nan. Un ratu pasá nos por a mira kon e trùk di NV Elmar mes ku tabata koriendo den área di Casa Riba i besindario tabata tin reto pa lokual ta e situashon aki di koriente ku nos por a mira ku trùknan ta pasa i nan ta pega hera pega òf hera ranka wayanan di Cable entre otro cu ta core abao y pues aki tambe nos ta mira cu tecniconan di Setar ta presente paso no ta solamente e trabaonan di pone waya di coriente pero tambe waya di cable tin cu worde cori di nobo of poni di nobo anto esakinan ta trabaonan cu sigur cada compania di utilidad mester bay haci nan trabao. Pues awe no ta helio. Awe no ta un yuana, awe ta situacion di un pali luz cu a bin abao y pues ya caba e tecniconan balente di Setar como tambe Elmar ta aki presente pa asina aki nan purba di soluciona e situacion aki lo mas pronto cu ta posibel. Ami a bin cu mi pech un bia mas di Minister Glenbert pasobra nan a bisa mi cu siman pasa nan a cumpra mi cu un pech di Recep. Wel, ata mi ku mi pechi Glenver aki na kora ku hel den shete na Santa Cruz. Asina aki trese bo tur informenan. I nos ta naturalmente e prome den notisia. Ku blouse tambe, por si acaso, bo mes sa. Pasobra ora ku mi bai, unda ku mi bai, unda ku mi bai, hende ta bisa mi, oe Suse, unda koriente ta bai awe? Mi a bira e pronostikador di unda koriente ta bai. Dus mi a kuminsá kana ku mi blouse. Asina aki nos ta evita ku koriente ta bai, pasobra naturalmente ami no kier ta pájaro malawero ku ta bin trese e problema ku koriente, dus ami kier pa Aruba ta 100% ku koriente. Hunto ku Brian Colman for di shete na Santa Cruz, ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den notisia. Hopi bon Marco, hopi bon. Y bo ta cuida Brian tambe, pasobra bo di cune, cuidao cu e kabel pa coriendo dal bo kemen. Bo ta cuida Brian y bo ta cana cu bo pechi boneriano klep patras di nan di Glenwood Cruz. Kemen, e pechi boneriano klep patras. Esey ta Glenwood Cruz regala bo, kemen, pa bo sa cu bo ya caba Marco ta coriendo campaña Den Santa Cruz y palo y luz bon scondi, su pia kibra y kita Pechi cay. di Glenbert, imagina bo, su pechi geel cu cora di Glenbert den Santa Cruz, den shete, mas Santa Cruz no tin despues di shete, ke men Marco a haci nechi y e hendenan di Santa Cruz ta hende cu ta yama gobierno tambe bisa nan bin pone coriente bek, pues nan a laga nos den scur. Si mep tin un miedo di un area ta di Santa Cruz. Districto, se nan nan si, nan achterban, nan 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 Cuna. Nan cuna, nan forsa ta Santa Cruz. Speed, dia shete di mei Gina Maduro a siña aye. Ah ya. Pero la bai celebre na Bogota, Colombia. We we. Anto ori E ta mes con Niax do. E ta mane Niax. El a bai Colombia pa celebre, pero djabièrnè ka pasa ei. El a selebr'é na Aruba pero e no a invitá ni Speed ni Patrick. Ke men nos no a ta tin e honor di a risibí invitashon pa nos bai baila den bes. E ta tin un bes party. Anteori e na a kanta happy birthday p'e. Pero Gina, Speed i Patrick deseá bo pabien, yamá bo pabien, deseá bo tur kos bon. Kòrda ku bo debe mi un kontesta riba asun di Saba ku ku e rechttrekking, pero pa nos pasobra ta tres ora i Tres ora i shete minuut kaba, ta ora ku nos bai kas, bai Nos kaba kome. boso tambe sosegá, boso si no boso. Si no boso ta keda pendiente, ke men nos tambe di sosegá e kurpa i e stem, pero nos ta bai laga bo den un bon i dushi ambiente di djabièrnè último, ora ku Gina Maduro, presidente di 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 sindikato ABV, a selebrá un aña mas di bida i salud. Te maña mèrdia, si Dios ker.